Ghana ADCA Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM. Onuna oma oboniye Tumi wonta foi Eni frafoni neni bebe Ome bubu afusuna antie Ufo sorry free wonem Oye ni tumi e odifo Etumi ma mesi afue Eye meri mae Na meri maso ya katecho Ghana ADCA Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM. Ghana ADCA Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM. Yenini nama yensuro Oye nyamia yenini nama yempaba Otumi tujadi yefirimu Otumi tujadi yefirimu Wachiri wabotanya Ode wo ho wachiri wabotanya Ubebire wo wiyasimu Ubebire wo wiyasimu Bibiara anye di mano Some 42 minutes after 6 a.m. It's a freaky funky Friday, vintage Friday. You can as well call it. And the 14th day of October 2022. Oh baby, we are seeing what it. Yasan ababium for God and country. Yabatwa some Cassian so Maakye any Jumedi anything. Radio news so edin edi AHENKAN933.3. Repacho, I'm not doing this alone. Udi AHENKAN933 Boa Ajempa hini Kofi Mensah Kobike Kwame Asante and Billy Man. And I don't pay Amuache, Amuakwaba, Ediaba, if Fiada Maakye, as so. Meeting Obuoba Ofori Amanfo, Commander General, and Sroja Bakwa Yaka, Kotoku Mayor. Shaba.
enti ya biem wobetumi atie yen ba bibia wo you're making it possible. Say we're too quiet free Ghana and Puno. Ubetumi atie www.ahenkanfmonline.com. My tune in modern Ghana Zeno Radio app Ghana Waves app. Nina obeko Google Play Store and I say App Store. No I could download it. App ne so no wa search for Ahenkan. Enti say wo Pakistan, wo Kosovo, wo Gaza. Baby I will be ubetumi atie yen. Untumi my excuse say me ni Ghana ntime den tie there bi. Yen so yama na possible. Say na be ya ubetumi atie yen baby a wo. Baby aranye di mano. Yes, streaming live on Facebook, on YouTube, on Facebook, you know, AHENKAN933FM. Samsung YouTube, so AHENKAN933.3. My personal page, De Kotoku Mayor. De Kotoku Mayor. Media ni DE, na fe wudi Kotoku Mayor na twaso. Oko hormon so aye streaming live, or comment, or thoughts, or sentiment. Me pa cho fa ni nyina egu hono mama yen. Ye kwe animu no, ye be kenkan ni nyina kama dia ma. Ghana adisiye, Obuoba Ofori Amanfo emamo achi ediba AHENKAN933FM. I don't pray when I'm fancy as from confirm ma. Makosa GH wa join stream you know. I watch yen. Bema Nyankopon kan ho. And I don't pray where you come see you no ya won sembe bra ibedi mu enkomo. Me no e ka say Nyankopon ya adom aye ya hoboaboa e joda idi animu yi. E na ye mofra na omo ewo JHS no. Omo kotro omo BECE enso hwe no. Eni ti se wo ba ewo form 3 JHS 3 a. Nyankopon ya adom e joda e na omo kotro omo enso hwe no. Me pa cha wo owofo chere odwe di fa chere wo ba no. This is the time I was say we prove chere wo ba no say ne hu hia o. Enti oba na kwani abadie nyina me pa cha wo mani hia o. Enya kwada ne said ono ape wonye debi ebetumi okọ exams ho kra no okọ adinachi so what as here encourage akwada no na ne oye no onye nye ne yie no ohunu se ne maame ne papa dwene ne ho enya akwada ne pema no Sanso ena me no ka say electoral commission enso kire se yawo political parties bi wo Ghana ha no mo a asa grow mani so dodo okay ka omabo om ya makomako edunson wa ma om kokko wa bo om kokko se omo antoto om ne ma yi a ye betwa wo mo nkrata mu kire se ye ma om kwan kra ma om en register because I say bebre no political parties bebre no agro mani so ye beto aba na omu dimirika no mu nyina pie bum ye to aba ni wi ahunu ba bi om befa biem eno na electoral commission che se da bi oye political party I was say oye serious san say ye serious business opasi ye jai omamu de sha wonsa na ye jai omamu a sha wonsa na wankasa wonye serious a ye jai omani sha wonsa ye to ne beto nzuom adunti ena no pay ye behwe na no so ye di mu enkomo university teachers ana say UTAC ye ntwa de tiam from sa ena omo kire se womo any other tertiary teachers unions ahodo no omo yeso nkomo co strike omo ajae omo enya nko adentia anope ye ne omo ebebo enkomo baby re wo wi asimu na ode kokoba kwa magana force ye mo aboa yen ho we kura nya kokobo ahweyi nsam mpa onse yan kan kire Ghana fo nyina se ye bronya ye kodie enema bo be ye den pa sanse yesi unimo wu ahwenna bronya ne nya ni ye kura se ne enema ye tutum nti onse yan kan kire wo se wankasa psych wadwen no eni nti wo kodwam na se enema ne kosoro bumbum a
na wadi kan ate ase se ye bo amane wa ha se ne ma bo be ye din bro nya yi emu eni ti hye ne nso me no ka say inflation no age na 37.2%. Ebi mo kyerɛ sɛ atwam 50% kura but akwa say Ghana Statistical Service omo massage figures no na ne sabio una o ma me awuo o se wada opani kwatin be se ye ka se onwuni adwo kwaku mensa be fa fufuo kwadwo nso be dwo de e ho no na wo be kyerɛ ne awon so so de wo de bebre o me ba to wie mo brand sama fan to asona fe yam fa nyame asem ne mre wo tew also me kan tell say na ensuo no be petepete we pue man temu me ya hodo no bia no pay ensuo no be petepete e be petepete na tesama me mo ne tofa kura mfa ma wo se ne ndura weda ne ye no se ne ndura weda ne ye no se awia bo kakra afi emu ho ba bi na ensuo ni gya mu sa pepepe na nenso so se me kan tell say weda no ebeye eni nti wo bibi ya na wahun kwan abefa so abetoto ne yie na ensuo no ankwanko ha wadwen awia ne bebo but awia no achie no ensuo ebeto sani wi mo brebe sia kwene da mu ni nyina no ene adi mu amane no edi ama wo no Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Okay. Samina nyamini me pato ene de asem wa ye de brawo na watwe we mu nyina no eba wieye yese the Lord saves his anointed awurade oje de wasra no awurade oje de wasra no nengo so ati ase the Lord saves his anointed the Lord saves his anointed ene ne de nyina de eba wieye na tie me ena ye de ba wieye no yesre Kristo Yesu se onom moa yen na oma yen na sem emu entiase ni mu hunumu oma yen kenkan Bible na sa keken sori nkoye ba bi Bible na enipa na kyroye tie me Bible na enipa na kyroye but se o kenkan na obompa ye ka kire Awurade se ewom se enipa na kyroye de but ahinta sem bi e wa akire no Awurade ma wunhunu a you won't see Bible and say a Bible. But we will say you rather or tiny and ekasa brano. Any natural Bible, no doubt about it. But we shouldn't also forget to say they wrote the Bible under the influence of the Spirit of God. And when I'm talking about the Spirit of God, I'm talking about the anointing of God. When I'm talking about the hand of God, I am talking about the anointing of God. They wrote it under the influence of the anointing, under the influence of the Spirit of God. And he said, oh, now you are in your carnal state. You will never understand the Bible. You will never understand the words of God. And na Bible catch them in say, the Lord is spirit, and therefore who desire to worship him, they must do that in spirit and in truth. When you are not in the spirit and we are talking about the things of the spirit, you will become confused. Brofuna dozo. Se uni honhom
na ye ka hunhumu asɛm a ɛma wo wadwene mu bɛyɛ okesenmene ubisa sɛ na den na okay enti abribia no sɛ wopɛ sɛ wokenkan nyame asɛm a ɛyɛ adikan bɔ mpa yɛ srɛ Awurade sɛ bribiara nwoma yɛ bɔ yɛ ɔse bibia ne wɔnom ɛso ne yɛ enti sɛ wobɛ kenkan ba wona bɔ mpa sɛ Awurade matam wasɛm yi wonam nipa so na twerɛ yɛ deɛ nanso so mamente aseɛ wɔ mu a me sɛ Nyankopɔn bebie wani ama sɛdeɛ Peter kora twerɛ no Peter nte aseɛ a ɔno de twerɛ yɛ no Awurade bɛma wo nte aseɛ foforɔ ɛde afa asɛm no ɔno Peter no kora no twerɛ yɛ a sɛne ɔno te aseɛ no twerɛ no enti sɛ wofa Bible na ɛyɛ ama Awurade mmoa wo na te aseɛ ɛyie so ate aseɛ enti ɛnɛ yɛ toa so ɛde ama wo yɛ sɛ the Lord saves his anointed ɛna no na David ɛte ne couch mu ɛna na odi nkɔmmɔ enti obisa ne ho sɛ ɔse na misua tie o na misua abra na misua no na all kano enye the practical se oye teenage usua na osua no de kyerɛ sɛ ɔba Awurade sumu no na ɔde nneɛma edi agorɔ ɔba Awurade sumu no na ɔyɛ Pentecost elder all right na oprichi nyame asɛm no all right but na onya mmie na koma mu na onya mmie ni mu emfa ma Nyankopɔn honhom emfa no nya adwuma but wabra ɔte aseɛ sɛ this is the time Awurade asɛm ma me te aseɛ sɛ wɔna wo pray those who desire to worship him wɔn a ɔmokɔndɔ so ɔbɛsom Awurade no ma me nka nkyerɛ wo Nyankopɔn hyɛ obi ase wɔn som no but if you desire to worship him and once woyɛ ne moturo modwo nti David tena ase na ɔhyɛ ase ebu nkompɔn kɔhwɛ n'akyi bisa ne ho nsɛm sɛ na misua ne kyerɛ sɛ na I am so ignorant to the things of God and inti na me som ni biara that is why me kwa sorry koto nyame nwom nanso ne masan ba betena madwama mmɔ so ne masan ba na eniema ensem fatama betoa so na meyɛ na misua but nadwene ba ne ho so no when he came to his senses nadwene ba fie no afo o sa sese wo bu nkompo bisa no nsem bi se kan ne na misua but ene de maba beti Nyankopɔn wo srase ene de maba beti nyame somase ene mabeti ase se nea ode ne ho to Awurade so no ade nyina di bua na wie ne ye ene de maba beti nyame somase na afei na mahunu se Awurade ɔboa de wasra no enwo even before mabeka sa asɛm no ne wadi kan asɛm ne baako sɛ na misua but ɛna deɛ manyi wɔ nyamesom ne mu ɛna deɛ mate aseɛ sɛ yɛmfa aduane asɛbio yɛde ɛma nipa ma ne man kraman ɛna maba bɛte aseɛ sɛ nyamesom ne nyame asɛm no yɛntie ne saa kɛkɛ yɛtia yɛde tu anamɔn yɛde yɛ adwuma yentie ensa mfa ye Bible nkɔhyɛ mpaase ye bɛkɔ akɔversity Bible ni bi mu a agye sɛ kwasia da duru na mmom abribia no mekenkan Bible no na afei na mate aseɛ sɛ Awurade ɔboa de wasra ne ngo enti ɛhɔ na ama me nso mabɛte aseɛ sɛ enti sɛ me bra wa abrabom na me ni boafo a it means Nyankopɔn wo sra se eba wo so a ode boa wo no ebinya ma me so nti esa ne tie dia efiri sabri ko nyina no me nso me betena ase then I will begin to do certain reflections of my life na baby a me to see no e was me sha ase me ye ho adwuma hwe David de wo mu ano otena ase o David wo mu ano otena ase o se na me sua ene de manyin na fe ma behunu se ɔtiri ni bia ni hɔ no mo ne nasefo yɛ de ba de ɛsresra de obi bia ni hɔ no mo a ɔde ne ho ato Awurade so ne Nyankopɔn ho sra so ne so Nyankopɔn yie die ho sra so ne so Nyankopɔn ni mo nyam ho sra so ne so na ɔbrɛ wa abrabom ɛno nso nkyerɛ sɛ o mmerɛ o brɛ but Awurade oyiw efiri mu ɛne ti no so ɔtiri ni niyama ne dɔɔso nanso Awurade yi ni firi ni nyina mu Awurade mfa ensɔhwa a ebeku Awurade mfa amane a ebebu nkama fa so ɛmfa ma wo so da biara da ɔde de wobetumi na de ba wo so with the help of the anointing of God na tie na fe yemfa enede no
emfansi anase na wotwe nyina de emfa ensi. The Lord saves his anointed. Awurade ogye de wasra no enwo oboa no. Uni boafo awurade ngo sra beto so ama ubenya boafo. Sanse awurade ngo sra ne ma aboafo be nipa abrabom. Unyansa unim de ne certificate emfa wonkosi ba bia bra. Enkrofo abobo PhD. Ye from doctor omo titifie omo nya adwuma. Obi nso so certificate peni kura no o ye adwuma. Obi kura de onkura certificate ni bi eye nyame adom na to ne so. Adom eye nwosra adom no eto ne so. You need the anointing of God. Listen. Bible may say in the book of Jeremiah chapter 18, the verse 2. Nyankopon nwosra kro ya bi eba ni difo so na tie. Or said the word which came to Jeremiah from the Lord saying, arise and go down to the potter's house, and there I will cause thee to hear my words. And there I will cause thee to hear my words. You need the anointing of God before you can understand certain revelations, certain mysteries in life. Enti ubisa ho oh na abrabo amababo ye kra ebusuye mu obi akra ntu kwan da o. Before you be able to unravel that mystery, no, you need that anointing of God. Say ento so. Enti Nyankopon wo sra eba Jeremiah so. Nyankopon honhom ba Jeremiah so. Nyankopon asem ba Jeremiah so. Na etam no e de ne call onwe obi a odi adwini ebi fie. Kwa awurade de ne call hono no eye because of the anointing. Say Nyankopon wo sra ba wo so a certain mysteries a ewa braboni mu ewa wabusuani mu a prevent nipa mo di yie no awurade be sha asese oyi na di e de a kire wo awurade nwosra ba Jeremiah so no afeyi awurade sha asese oyi niema bi adi ahintasem bi e wona brabom e wona busua mu no o sha asese oyi na di a kire no eni to ka kire ne say arise sorry na san ko onwomfuo fie na mema wateme nsem wo ho. You need the anointing of God. Ebreni nti mame sanfa Ezekiel chapter 37 the verse 1 to 10. Ewurade nwosra kro ya ye ka ho asemi eba na Ezekiel so. Na ose afei etam no ne kokosi ebon bi a emuwa na enompenko a na wo bonim. Ede ben ene ba ye Ewurade nwosra ba ne so ansa na all reveal certain mysteries. Enti ebia wo papa nhyɛ da mmobra. Menni na tem. Mystery bi wo hono a na omu hia the anointing of God. Se be bom so na a reveal sa mystery no ahintasem no adi. Na anka o mai sa se omu ye hu bibi. You need that anointing. Dienti mo family ni mo ebia mema obi antumi nko bia no. You need that anointing before certain mysteries can be unraveled for you to begin to work to curtail them. You need the anointing of God. Nyankopon wo sra se beto so. Nyame som na nya no an se wasori kwasi ada bo eduku kakraka. Die ntia yara mete Pentecostfo so no ye fiefo nyina ye Pentecostfo. Ye fie omo ye Pentecostfo ne memene da kokofo. E na SDA, e na CAC. Intina Pentecostfo de memfo mo ho nche wo no. Na medaso a haide ye de mo be examples because mo ho nkomo ho. Pentecost aso dem ho nkomo ho. Enti nyame som is not about say wo bo eduku. No about scarf no akotena ho no mo na watu Pentecost nyomo no ado ho atoto fam asu a wo ba ya no asan ne nche na mu wurade abebɔ ani. Nyame som ne nte sa. You need the anointing of God before. Nyame som ne nte sa re mu asori yom na nam nkrofo afie yi. Dabi. You need the anointing of God. You need it. They say kro mu nko bi re no kra wa bre. Se ho na introduce you no. Wa bre. Na nkrofo afie sa. Ne ye kire otakin bo dabi. No ne nyame som. You need the anointing of God. You need it. In the Bible say
Nyankopɔn ngo sra ba Ezekiel so na eyi ahintasɛm adi kyerɛ no na ɔhyɛ asɛ otu ho anamɔ. Nyankopɔn ngo sra ba Jeremiah so ɛde ne kɔ obi a odi adwene fie na Awurade kɔyi ahintasɛm adi kyerɛ no. Anɔpa yi a yɛde asɛm yi bɛwie no yɛsan ɛsrɛ Awurade sɛ ɔma ne ngo sra mmra yɛn so na ahintasɛm bi a ɛwɔ yɛ abrabɔ mu a sɛ yɛampɛ ho asɛm anhwɛ anka a ɛbɛdi yɛnya ɛbɛka yɛ hyɛbra hyɛ no Awurade ɔnyi so ɛmfa nkyerɛ yɛn. Mesrɛ Nyankopɔn ngo sra ɛde sika yiedie bɛbrɛw. Mesrɛ Nyankopɔn ngo sra ɛde awoɔ bɛbrɛw. Mesrɛ Nyankopɔn ngo sra ɛde awareɛ bɛbrɛw. Mesrɛ Nyankopɔn ngo sra ɛde promotion ɛbɛbrɛw. Awurade adom ntɔ yɛn so na yɛnte aseɛ sɛ Awurade ɔboa deɛ wasra no ɛnwo ɔgye no ɛde ne firi amanneɛ biara mu. Na wɔtwe yi ne yɛde brɛ wo no nti na wɔtwe ne kɔ awie no utu kwan a fa hyɛ wo baage mu wokɔ kakra ne wayi ahwɛ mu sɛ Awurade ɔboa deɛ wasra no ɛnwo. Ɛno nti sɛ yareɛ bi na ɛɛba a tea mu srɛ Awurade sɛ ɔmfa ayaresa ngo sra ɛmɛboa wo. Ɛyɛ akwanhyia bi na ɛɛba a ka yɛ Awurade sɛ Awurade wasɛm sɛ ɔboa deɛ wasra no ɛnwo wogye no. Nti gyimi firi akwanhyia mu, gyimi firi yareɛ mu, gyimi firi owuo mu, gyimi firi amanneɛ mu. Na Awurade obetie wo. Ɔyɛ gye Nyankopɔn, ɔyɛ ɔba Nyankopɔn, ɔyɛ honhom kronkron Nyankopɔn. Sɛ yɛyɛ yɛn afa mu deɛ ne yɛkɔ so tena ne nwunu n'ase a ɛyere so kyere so sɛ dɛn abrabɔ yi mu ɔngu yɛn anim ase da. Ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo sports ɛne yɛde atoa so ɔmo wie a yɛbɛsan aba bio mu. Abozeke Sports Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Enti empanifo atena se ewa ha mame enyi nkrofo we message mfiri ho anhwe ya mekoba me rebefi ko mensa pillar 2 ose nyame nhira yen azema nso saa Emmanuel Kwadwo Kumi ose keep up the good work here that say Adwa Roberta say good morning Eastern morning voice another weekend is here ne krakra ne sen de kotoku mayor obisame ne krakra ne se oba achim dan ne important ha no mo ayi ku bi aye frɛ no achim down was a BB for development dini asesana Yankopɔ ya adoma wɔkyena ye ko meeting ne adwendwen kotoku man ho nti Adwa Roberta ne krakra obisa ye no amane a ɛwɔ hɔ ɛno no empanifo mama Maakye ya bo na mo bibi abokɔ de ya me kutan kakranka ɛbɛfa Afa. Fande obo nyamfa Enyamfa yankonti ha. Dabi he na se Enyamfa yankonti. Mame nka twi kasa bi nkyerɛ mo. Yɛse yɛwɔ usai enko. Ɛna yɛwɔ okon enso enko. Sadaje yɛwɔ da bi a yɛdi suai ɛne yɛwɔ bra yɛde ko. Nti si ana de nyame adom wasɔre na kadi obedie obenya wa ho vim day se nyame se me ya odi be yesi Nyankopɔn se o ma waduanye ndie nda anka wa mana but wo sɔre no da kwete so akom beku amia besie o sente na wasɔre ba adwuma sente na wasɔre anda senya udidi kakaro wi so ade aze akadi aka e kan no gwa za ko bia wasɔre ye no nanka kofi sɔre ye nanka adwuma ho no wamba na se adwuma yen yeti hu ye bosome I said no, nje den ya o ba bosom so obedidi na sisi ya no wu obe na ba na se bosom so yetu aka nje bi ho no ma o de bedidi sa ebo Awurade hu ni ye mobo abrabo aye bo de bosom obo ade na se be hu ma no ntino o le sheka ya me penkofo bi a mo ta ka se ayeye I mean omba bubro ni ade oh yes se oye we ya se me say me ba won chana say positive words yes e wan aduon e bu mabam from JJ time so na ayeduon mo aduon e mu be mranka ya mre still na say emu odi Awurade de onim ne de ewo me ana ya me ka say eyire so kire so seden Awurade onwu yanimu ase but eto da bi nso a I say oh yes eye fact se wa hwa won say sansem ni be ntina ya eye ba be say 20 minutes yen started sports ma betina na metie nsem ni bi no won say ya e kama sa yire so kire so a Awurade nwu yanimu ase na no so nkire say
mpanimfo a appoint om so mo ntoto o man no omo form nsan hye omo demiri fam e wo so mo toto nioma yie se wo ko dwemu acha se say emo ayi eno 5 kilo anam ye 5 kilo yeah emo se say die ne fu mu kra ye say 48 Ghana 50 cedis 50 cedis 5 kilos the kilo back we 10 yeah margin back 10 margin back 10 5 enti se nyame amam na ya ma ye ne anko dan kwantafo ho ama o ma enua bibi mu ni yi a wa hwie beduru ba bi nkrofo ntimi ni mo yeah to ba dia mo na say ya point to nyankopon nim sesi ya na be ye dabi sa 5 kilos dabi nyankopon nim sesi ade we mire be to no tie se sa na tie dia se ka temu ni ho mo dia o da nyankopon nim se papa ya ogba yi se no ba ba ye dabi wase onim dabi ene sa ka odi boni ka nyankopon chro odi we ndada mama nka se me chro enye se nyankopon nim se de obeye ni o enye se nyankopon nim o nyankopon enim tie ye obu ono mo a otimi de ne ho bata nyamea afi along the way no na we free ho ebi na so ye no so that here enti se nyankopon de ne nam na wo ka se o twe ho a ono no onya wo hwe mate brebe so se nyame nim se obetwe no so that here ana wa asem na me kan no me bisa question me nkai se nyame nim se obetwe no o da bi nyame kan we mu de o ma da o mo ho ebia nchem na manchem ye but ye nim se ebia bible na kan am say next week yes be bia nyame se bia nyame nim yeah me ntiase next week nyankopon nim se akwa we next week ento no but wo to be ya ho bibi ma ne ye bibi do timi ya ho but onim dada nyankopon nim onim say obi ya ho bibi so nyankopon nim say ye tisika o we nyina oboa ya say dokuno wan sit ne oba wan sit wo ene ye dabi ye nto wan sit na so no dokuno wo ni bi ye ba to aba na obeto obi no hu say ye wan sit na emo 5 kilos Nelson ne father ene kwakunkuruma Africans ene ne wife omo yes en for o metimi adi omo no abako me o ha na ekoto ye hwirr santa o dabi nya botre omo nyina emo 5 kilos omo di ni nyina dabi ada ekura be se na omo firi ba aboabo ha nya botre nsan na madi o matem 5 kilo ana bag no 5 who say 5 kilo bag bako say bag no bako be 5 kilos na dabi yo omo different no yo say you want nkete I don't know friend say nkete no friend dabi enye sa 15 series so say dey mi o dabi 50 series there no that 5 kilos 50 series there and am 15 series ni mo sa jido ni we na first me no atra o and 15 series ni mo 5 kilos no dey be chiche bi wa na chiche bi wa no na bubo din no se hwan na hwan nipa sen Nelson father kwakunkuruma Africa Mrs Bobo enipa 4 no 4 na nkwala bi anya ene nkwala na bi se nipa tibu no bla de someone here me ba obo someone here 5 kilos ibu ni eyi obo someone here 5 kilos nti omo 4 no omo di 4 omo cha wala ni ba na ye to like serious o da bi o da mi njindi senesi wa me bo anka se me bo anobra mo ben no I be so 5 kilos. I think say Royal and say Bibi. Ebi ananso. Ye to aya o. Ma merenkuma o. Ye gwa na ye dinka talk to no bi na ofre o se hwe. We bi denye we bia. No bi de. Ere bi de se tibu gwa betu we. Ana betu we. Why tibu? Tibu da ko. Za ya ibai. Kwa kunguma ba. Onu kwa betu we kitu ala bako. Kwa ku ma cheme dance. Aba like asem serious na wo kan no. Me se na se wa me bo anka se me bo no mla me ka se me bo. 50 cedis de no. O she ni am di ni na an kwa me ni se so. 50 cedis de no. Omu di ya ansan kra nso mom. David. Eh. Me din true. Me gina me ya me ka on e koto. Ba se emu etu. Etu. Some so do so. Na Kofi like seriously. David. Nelson. Father. Omo mo fi on. Na ayimu mayo. Kela mo mai. Kela no na ebusia mai. Kela mo mai. Ene nipa 9. And 9 na mo hwe chiri. Now they be abedi am 5 kilos. Be dey see that. Ja beto Ghana mu. David. Which one on bebre? Enti almost anu nim ne ehia wom. Eburo. Eburo but me still am in tiase.
Oh, I'm on ID. Mishia Kweku mebisa no. 5 kilos. Say nipa 4. Any enkwada yi. Papa ko bi adie mo 1 kilo. Eh. Ayo. Pa. Na say won kwa betumi adie mo 1 kilo. Debi. Enye say wotin won wadie wi. Me fa say enda wo sore. What dem majiba ko asiso ade be sana bi wo. Oh, na say wo say ade be sana ba ade wo kan peking. Animire mu de no mu di animire. Na mu di akoda. Wait 1 kilo odina amnapa awia enwumire. Okay, ba say ye no aye na wo ho de ye de wudi bi. Me man di bi. Me de man di bi. Wo ni bi. Da me man di bi. Aha, nti wo de chairman ba ye bisa me asem we de me menti ase. Chairman. Na emo 5 kilo ana say nkete no. Yes, mo di mo nipa 4 mo di emo 5 kilo. Bag kese yi. Ofi. Da be. I said you on there wo ha yi. Me na se na koto e. 5 kilo ba ko pe. Ma mere nkruma wo. Chama, yes wo. We need more 5 kilos. Kwa kunkruma Africas. Father. Ene Mrs. Bobo. Ene nkwala. Ene tibu 1 kilo. Tibu ni nua no. Ba ku bi adi emo 1 kilo. My la me dem ga me ntia. 5 kilo. Ko to emo 5 kilos. Mo di ni nyina emo amunu mu hono ma. Ndi eno emo 5 kilo ni nyina. Anwumere na mo. Ye eno emo 5 kilo ni nyina. Na ni ye bi echo ba obi o. Eno ka me ntia se. Why na ka sa no? Wa Obi ejiri. Me na se de ko. Da bi o. Ye ko. Mo boy den. Eno so we mo boy den no kre. But mo de mo bebo kapa. If say ye deeper. Say mo ko to mo 5 kilo no. Amu hwe bi nka. Me ba wonti normal 5 kilo na yenim dada na say ya tete so. Aya de quantity dey sana je. Sani bon na dey quantity dey sana je. Ana ko fi say ye no am sa 5 kilo no. Ba ko one day. Na no that say be mu no no. Anya one day. Anwumere. A je anwumere na anya one day. Anya full day. Ana yanum tramo because my dream ho an say na 5 kilo. E ka grofo ne bo. What asu gina ba bia wugina. Sha na na so otumi gaza me what dey na se ba no nka se obo da bi ensem o ka nyina wo so nya no kre ensem o ka nyina it's gonna if you contradiction me ba tie me yenim tie yenim e bia na otumi mbo bi ana ko koju ya see mo de mo 5 kilos e no kra na se nya no kre e pese na se no kra tinga bi gina bi sa da sembe mu ne no ama ana se fio de na se da sen de e bi na mo 5 kilos obo koko mpampa kra ye nya da san no awo obo chom se se ye no se o ma ba ye fi na se ye no aduane large quantity bia na che se director and squad ni nyina ba na ente sa de ya ka gu fi o de den di emo 5 kilo anya se de mbu just anwumire ba ko be na de ye ko ton ye ana ye wi akodo ye ko do business back minimum say o charge no minimum say sahwifo de omo pe emo ne nkwan but minimum so say kwaku nkroma emo plate ba kokora wontumi na de ma force me ma mejejem kika gum mejejem ye mu fika gana fiada aduane o pepper ni favorite sahwifo minimum say sanity o AMPC o da bi sahwifo de ye emo ne nkwan ene kwaku ye minimum ni de we de ni ampesi pa ampesi bi ase body o se bayero o se mankeri o ene ni favorite se ahwi ni mama ni papa ye se agwaro ye se hwi ni se ayi ni mama ni papa ye se ahwi ni mama ni because the rate of the bedi ampesi nya sa rate no the bedi mu chama me se ni mama ni papa ye se ahwi e ba to minimum abo oze also pede me o mi le so bi enim dembe what I mean adaje I was a mini time into we team na masol ko mbe bi o na okro simple Bambisa bangu no munye muspisa enti wa clarify ya mai omo ani odi ya na so to charge no na wa ka be ka me di because father so send message about send no kre father oboa father de on kan kre oh my god na bio na no be ana be ya say de owo mo so yi father de kan kre father odi para we ase no kwaku nkruma nso
Fricas. On the one go back as a way no crack. Fricas, they also can crack. And more 5 kilo. Hey, I'm not dining in a back cranker. I'm shooting in a groom to Robert. I don't to jet track. No one to be. I mean, Gojano. No, this is what I may as a main. Send your money. Send your money. 4 p.m. Not the 5 kilos assist. It's better. And I only you will be on so on no mono be brace. Now I tell you, share fridge because on Pesa fee no ben one mono into no be one microwave in just when your microwave. So no, according to no, one china home among the money. Ebi wo hono ma emoneri ka to keto na baako sa 18 series of 50 eh mo just sponsor ka do so betima to be man dini nyina obse de na we de na simpa ye go shemo we eh yo de mo just sponsor agudi e winsam de gam do ko kwanta o ya fantasy akwaji asase ama wo we didn't have Joshua company journey mobete Yosef Ajirinka we the garden and crowded afa brempon pokuare enso eta echire urema na shete rat ene Ben Mauli muina e bona fin senior bejawe na no pay edi kan ye fasida Emma Jubilee Hospital me patcho dandan na me bodon me ka kire se ohudodo oyare na pa baby agi ayaresa ye dia piemu Jubilee Hospital akachi e bia wo no o problems wakoma no emboye embo normal ebo sharp pum pum anase de no ebo slow embo normal dia remo Jubilee Hospital akachi na fe yemboa na bibia nso enkoye enfama oba doctors be gina so 24/7 ahwemo yarwa no so no atu ayra afa bia wo no opese oba na beda private room na wonkwan da na fe oji ayaresa eno so bebiri na wo no ma ibetimi edi aboa ebia on the lab na pesa ye o pesa check o blood group anase ne no blood type laboratory kese on ma ebetimi edi akomwa doctor aturo indrama se kona koto na fe fasa ho yare a ye pharmacy kese a edrobia o pato bia no piem Jubilee Hospital akachi a ye pharmacy no wonye bi no ato na bibia akoye edi amam postnatal care afedo nchema antenatal care e honom edima ema no mafo afro na fe ema o ma wo awie no postnatal care ne de akola no ene no wa wo na wie o pesa check in weight ene no na didie no sene ne no esi etie opeso hu akran kwampo ne duane be na odia e ma na pomudin nsem no akonkan be piem yakache na fe beje enchechire afa bia surgery na pesa yo operation na pesa ya theater keson ma e betimi ede aboa afa be piem yakache a na se midwives won ma obetimi ahwe ma na mafo afuru no akofem tam ne no wankasa bewo afa ho afa ba na bibia nso akoye ede ama afa bia ne no wafa afuru opesa utwa scan ehun sakra no kwampo no oyoba oye bema na se no oda ye na so nda ye a be piem ye ultrasound na face scan ho ma ye betimi ede aboa afa bia yale bi acho wono wontim susu ho emfa nkere wonyanku nipa be piem yakache na afa ye cancer unit fo no onim bedi enkomo na bibia nso enkoye emfa ma wani na etete wo problems wo issues wani ho a wo hwade a unhu ni ye ade na benwa unhu e wo kyensu a unhu a we no na se wanhwa na ejaw eni no yarewa ne sa ko na kopiem Jubilee Hospital na sef na se ma glasses a ye ma obi na hihye na bibia nso enkofa emfa ma efele no pa bia me no kwasa na no pay enchiachi no ekoso edema diabetes na hypertension for no induane amundi indu amono na fe nsu amono betimi aboa masaya rwa no so no etimi abrase eduane na opa ton so dia ye kanti kese ho no ma eduane na opa to bia fufuo benku ampesie wenye bi ato na bibia nso akofa ede ama se oba na kita insurance so dia tumuda ye beje na fe ya hwe yi wo hwe chi akwan a aboabo aye odan road no so amantra bridge so honom na obehu yen fe number yi na fe nkoma ka we chi na no oni yen endi number 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 Golden City Pub Samenka Enfecha ne anopese nyankopon ayaduma on the 29th October 2022 ememenda Saturday 7:00 p.m. sharp ye bosso ahweso ataso na bibia koye e Golden City Pub se da da omoye na ya togaba Kevin Boy aba bibiri na ba we de keche aleguntugun ene se wo ba na fe de ko ginamu na bibia enso akoye enti minua no ma no
cocktail free yɛde ma mma no bɛbɔ bia gubo na afei bia akɔyie ɛde ama ɔyie paa ɛne nti ka na hyɛ no so sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adoma on the 29th October ɛyɛ 2022 ya ɛyɛ memenda Saturday yɛnina yɛbɔtua bɔgrada kɔhyia mu ɛwɔ Golden City Pub atem asɛne ɛbɛn ɛyɛ Akim State University ne pɛɛ uduru hɔ a obɛhu ɔmo na afei wakɔ na yɛnina akɔhwɛ bom na ebia akɔyie na ka na hyɛ so sɛ ɛyɛ all black party nti wo ba na ɔbɔ black top no kama na afei bia ɛnso akɔyie ɛde ama yɛgyina mu a te sɛ ɔma me bɛfrɛ wo sɛ brafi enti ka na hyɛ so sɛ 29 deɛ yɛnina ɛdan ni akɔ Golden City Pub na afei yakɔ akɔgye yɛni Yanshan Sam na Senfenfi the UEFA Europa League na no games no yadia ebi Airbus na say na results na koye AEKL Lumika etnase amane no Fenerbahce boneka ni mienu mo timu baako afa Real Betis enso ani AS Roma game no koye 1-1 Andrea Belotti ne nya goal no edema AS Roma afa Bodo anasa game tima ene tim ye baako so mudin eye mienu ene no omo tenase ma Arsenal Bukayo Saka second baako di tioma omo so omo ntimi ante Dynamo Kiev enso etnase ama Rennes boneka ni baako omo ntimi ante final any Midland game no yade ekopa ye koye 2-2 afa Nantes enso etnase ama Freiburg chinitwa ne kanim enan omo ntimi ante bi Quarterback FK omo ne Olympiacos sa game no obi ntimi anfa goal Antonio Quatremo afa Royal Union enso ne Braga game na koye 3-3 Faran Varos etnase eche Krevna Zangna ebo meka ni mieno ama Krevna Zangna fo no omutimi ete kanu baako Lazio ene Storm Grass sa game no ekoye 2-2 Lodogard Rasgard enso etnase onde no one JK Helsinki ede even time so Lodogard echombo meka ni mienu a eye JK Helsinki fo no omo so omantimi ante Manchester United enso etnase Stoke McTominay enya odi goal no eboy man ne no omudi nkunim ewo aya mo na Nicosia so a Nicosia fo no omantimi ante PSV Eindhoven eseka ne enum de tia Zurich nso no omantimi enya no bi afa Real Sociedad nso etnase o seka ne miesa de tia boboku andin ede Sheriff Tiraspol omo so omantimi ante Trabzonspor eseka ne enan Monaco entimi ante na fa Union Berlin enso etna fetche Malmo FF ebone kanu ba kwa Malmo omantimi ante yenda ni efu ni chemu ewo Europa Conference League ne so asiasei ena se matches na results ni nyina eko ya Apollo Tafie shekano bako AZ Akma entumi antibi Astra Vienna etna fie wantumi anchema Villarreal eko chemu ebor kan bako a amantumi anti Besiktas shekano miensa ema RFS4 ensu entumi antibi Cluj etna fie shekano mieno ema Slava Praha entumi anti eye kanu bako kra upima se bobokwa ya fan eye Jagaden fi ohye na 9 ema ese gent for enso atekanu mu mienu upima Fiorentina ehye kanu mu enum ema house for enso ehye kanu mu baako a we ema tesa hodo a tese top fm eye Partizan Belgrade etena fi ohye kanu mienu ema FC Cologne ete ekanu mu amatumi anti ekanu mu bi de fiano enso eba eneno wodan wani a FC eye Bakini etena fi ohye kanu baako ema se Sevastopol ete ekanu mu mienu eno enso ema tesa ese top from edimu nsam no edi agya nis etena fie ehye kan baako ema Slovako enso ehye kan mu mienu boboku a ese kopiem a matches no bebre na ena top from West Ham United for ehye kan mienu ema Anderlecht enso ete kan baako wei matches ahodo a ese top from Europa Conference League ni mu a yedimu nsam edi agya afa French League 1 so no match day 11 eyade a ehye ene one game na eba so Strasbourg etena for ni Lille ede Aaron Thompson na 7 o'clock and that's a game eba so afa ochina 2 games na eba so Lorraine and Reims ebo na afa Lens and Montpellier ede Aaron Thompson afa Sunday Toulouse and Angers bebo Azure and Nice na bebo Nantes and Brest Rennes and Lyon afa Troyes and AC Ajaccio Monaco ni Clermont football na afa PSG and so ni Olympique Marseille ede aboni way games na eba so French Ligue 1 no emu yana ni wramo German Bundesliga no so say na ehye ende matches no ehye nyame aduma 6:30 ken shaka ofo tramfi wana ofin ede ebani nyame aduma da chena Frankfurt tramfi wana Bayer Leverkusen ede ebani Stuttgart tramfi ni Bochum ede ebani Werder Bremen tramfi wana Mainz 05 ede ebani Wolfsburg tramfi wana Borussia Mönchengladbach ede ebani RB Leipzig tramfi wana Hertha Berlin ede ebani FC Cologne tramfi
fi on Osberg Eddie Ebony Junior Berlin tena fi on Borussia Dortmund nyame adoma eye Monday ya team match bako Eddie FA Bayern Munich tena fi on Freiburg enso Eddie Bonnia we German Bundesliga matches a medi musem Eddie Ejao afa La Liga Center on match day 9 shasi ene Rayo Vallecano tena fa ne tafi Ebony ene anumre 7 o'clock na sa game no eba so afa Ochina Girona ene Cadiz bebo Valencia ne Elche afa Real Mallorca ene Sevilla na afa Athletic Bilbao enso ne Atletico Madrid ede Aboni afa Sociedad Celta de Vigo tena fa ene Real Sociedad na ebo afa Real Madrid enso ene Barcelona ebo Sunday na se 2:15 ena sa El Clasico no enso eba so Espanyol ene Real Valladolid ebo ena afa Real Betis enso ne Almeria ede game ne ede awin time so Monday Villarreal ene Osasuna na de bebo ni we game se eba so French and I say we no La Liga Santa da no emu ewuremu Italy so Chelsea ano top fam nyame adoma da chena ene se Chelsea Empoli tena fi on Monza ede Albany Torino betena fi ene Juve ede Albany Atlanta betena fi on Sassuolo ede Albany nyame adoma kwasi da ye toa so Inter Milan betena fi on Sastina ede Albany Lazio etena fi ene Udinese ede Albany Spezia Calcio etena fi on Cremonese ede Albany Napoli etena fi on Bologna ede Albany Hellas Verona etena fi ene AC Milan ede Albany nyame adoma ejoada Manchester Kachino say ene besia ko Sampdoria betena fi on AS Roma ede Ebeboni Lecce etena fi ene eye Fiorentina enso ede Albany away Manchester Italy ne potem ebetofem EP your match the 10 ene one game na baso Brentford ene Brighton and Hove Albion ebo afi Ochina na dodona enso etimi abaso Leicester ene Crystal Palace afi Fulham enso ne Bournemouth Wolves etna fi on Nottingham Forest na ebo na fi Tottenham Hotspur enso ne Everton da boy ni afi Kosiada Aston Villa ene Chelsea bebo afi Leeds United ene Arsenal Manchester United ene Newcastle United Southampton ene West Ham United na fi Liverpool enso atna Sunday or Anfield on Man City at the Aboni sa game no 3:30 and a basso di munsem no yedi ejao yes ane abafie an natural me no water same kan fenche on the anopay say wo prince wopa anoma e ma hwanden pa de no ane an natural mineral water kana se nsuo yi eye nsuo ase eye nsupa fd4 age ede atumo na eye bottle water eni ti bia be ko bia obetumi ede akuta de bia shobotom ede bia ko eye dwabo na se bia enso akoye ede ama onamfonom ebesrawo wase afie brochire ba oba besra upensuo mana eno ane unnatural mineral water obobia bia be ko ye ede ama potassium calcium magnesium ene de aka chenina obenya bi ewo nsuo mu anom na fe bia enso akofan ede ama oti uye ye engagement ade aye bia kope unnatural mineral water na torfa di dwuma na bia nko ye emfa emadani chemu ewo atimodan ebengana commercial bank ni ye pa yene no ene se di nhwani mu a oduru abehu unnatural mineral water for na fe akope bia tu akoton na bia enso akofan ede ama oni penipa ne ni komo na ginchemu akache enso ni na 0249 680 213 0249 680 213 0500 231 ofe unnatural mineral water for amajo sunu wadi komo na bia so akoye ede ama yanshe efisam na se mfmfi aya ona ede matema youth football club run for the say kwaku pama kache na papa akasa o se world cup Ghana yekwe o ka kire otoado na fe GFA se GFA selection na so otoado person ko pie mu squad no memo obia interfere ne ne so mo interfere dia Ghana ebecha konkone da kwanim o world cup no de o se otoado ne mrante no o konkode na fe semi final yedru yenti ensima run for the say kwaku pama edutuja. Nobody should try and influence them to take a decision that will be challenged later. The coach will have to come and rationalize why a given player has been chosen. We should be able to make it to semi-final. That is if you do the right things. Selection on merit. It's very important. Enti we some run for the second kupa made two no we na lens for Samuel Bodu ni nua pa o makon division 1 Musa Ache ono so akasa o se Black Stars team na ho no de na say we players na so ye ni team. Your squad, your prayers by your team, your prayers by your team. Also, Ghana JBA, who the level of the team are you. They say, the team now for the new players and the old players are here, but you to be able too much, and they are share the new players. You get time. It's unfortunate to say this World Cup, FIFA break,
prior to the World Cup, the mediation said do 1 week for a team to assemble. But I think here was last match against Switzerland and Sunday match on the 24th. Yeah. I believe strongly say with the combination of the new players now, and the old ones, technical team made up of Otoado. Enti wey sama Lensford Asamoah Bodu enso ede atuja. Na Blasters wa ene ejina de se Escotoko player papa ye fen into janso akasa osuko pie Blasters akatia ese squad no players ne de ye obi ye pa nemum akase coach ena fe technical team no omankasa betumi ahye niam ye na fe players omo sefota no omo ye betumi abom din ede mako pie World Cup na se yenkotie ensama into jan ede atu enim. Yeah, say my friend say your players we hear quite recently collapse nearby, individually, yeah, okay. But how to blend the team together and then they play as a team, and then the problem I for now, as I said, the technical team, your players you need team, and the team as I say technical men and working on it between formidable team I represent Ghana. Yes, we so pa fan intojan eka ye na osane nsem kaka dia tudwa wasi kopie kumasi asante korokwa ono obobi pen edema kumasi asante korokwa na so currently se si ohwe place esi ekan edema kotokwa na supporters no se amoma eniama ekofem na fei amode support no enso eta kotokwa team na chi na mre pam eniama bekoye ede amom supporters no this is a game wu nti mamo famo adwene nto so say yenye time no say de na ye bo no sa na sese mbenya no nti yenhwe na kakran say de be ya be sesa structures no ebetuma keep players na ma o match na victory no e ba ye nyina ye ni age. Yes, na obewie kura no ena so de nsem kaka de tudwa wasuko pie kumasi asante orokwa sankeba ne se omo pa coach dia anka omo players a chesomo sia kan ena kumasi asante orokwa pen ese omo so coach se so mukuta license ene ade o betuma coach kotoko na so some politics ntino ukopie kumasi asante orokwa bo se mawremo na fi abrofoi na makofo mo ade omo ba na nkugo no eko ede mo ye kotie ensama legend papa FN Intojan ede atuyenim. If you need a qualified coach, your all players in the brain so you qualified. I kuta license binum kura coaching national kon de bia na me kase politics no doso politics ni ku kotoko. We enso no ensama the legendary papa FN Intojana eso wesina kan ba kumasi asante rokopen no ede etu yanim. Yempiemo ewo Accra Hatsofo bobo kon kwasiada omugina kono omni AS Bamako every time so we the CAF Confederation Cup no na se o qualify free and now PM all group stages we amane no acting head coach erma bobo ko andin Accra Hatsofo David Dixon okru ochirema nia esira ne de yema no enko first league no makofo no eshombo mekani miensa omantim anti osano de atwam ode no yemfa no nyinansi na afa yandwin the next games aka no no de na se omaye focus on the game na eba no na owogidie na afa confidence so wosoro se how to folk e betan qualify akonim Dixon oklu. What even happened last week is past, is gone, and we can't hold on to that. We just have to be focused and look at what is ahead of us. That's all. So what is past, we can't change it. So we are very focused on the next game, and I'm very confident that we are going to qualify. Enti we sama Dixon okru ade atudwa na versus Heyman enso ni no akasa ade afasa game kro ya ho oso no de owogidie o 500% sure say Sunday how to folk ebe qualify. Enti eno nso ene neni no aba esi nimti gobi mamiyo anenko na Muhammad Hassan enso player Edma Hasfo onu so akasa wose match anyakopo aduma ede kwasi ede etofam ne de ogidie mapa ewo ni coach ena fe place ni mo ena onu akasa branch osina kan edema phobia ose ma bi pen eni ntino eyiri se den a egunimdie ne de ebeba edema phobia Muhammad Hassan say ena de tu yanim. Looking at how training is going, we are well prepared, focused toward the match we'll be playing on Sunday. Because when we came back, we sat down, talked to ourselves that going into that match, we need to prepare more than 100% so that we'll be able to qualify. And looking at what we're doing at the training ground, we are very much focused. Everyone is on his peak. We are all fighting. Because it's not going to be an easy task, but with determination, hard work, we are going to put in every effort to qualify for our darling club. Yes, it's way a branch of Sinakai, Adama Phobia, Muhammad
Alhassan and Odin Sem Kakra Eddie Ejaye. You see, Captain in the morning, Obuoba Ofori Amanfo, Charles Midin, Eddie Joshua Covenant name, Joseph Fredjo Tinenka, Wabrin Pon Poku are boy. Mama, Mammy Chilmineko. Send it Friday to Jacquame Bonuma, say, Anna. Nissan is who in this. But I want you to go for Odidi. I already. What one did you know? I don't know. I Jumana drop or made 12 stores about. Oh, yeah, you. You Netown, we are now definitely. 10 o'clock, you go to the other quarter. About you, the father, the town where we are now the Family, Mamma, Kumaba, Abigail. Why? I'm Chianapa, and Miriam never some phone. We are enemy of Yami next week, make you. And say, Madame for Gabriel. Well, hey, Obedia, yes, Obedia. We're free with the job now. Be I come. It's your boy. Yes, if I didn't attend, can ban Maulina for Raymond as a two rat. You see, Captain in the morning, Obuoba Ofori Amanfo, over to you. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Yeah, can is a binyamina Baby, na 81 yana. Yeah, can is a binyamina.
Asana Medi. Mesre Asana Medi. Ah, hey, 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 hey. Say to your soul, I will not be a beggar. In the name of Jesus. Mesre Asana Medi. Mi bisase. Enyum we no eye me nko ana ye me desa na. Ana obi nso ho eye ne de. Debut. Eye me nko ana mafa enyum we personal na ye obi mu ho mo nso afa ne personal sa. Die de bia me kan no se urade ma me nsra Asana Medi. Asana Medi ati. Sawa. Eyi manimra na chi nemra baby a se Joyce Blessing na e true se ho na e true e ho no o si afia yesi mu maninya mafio manimra na chi oh mamisre Oba Joyce Blessing ba ho you know Ghana Adisi Obuoba Ofori Amanfo ati edeba ahenkan 93.3 FM. Say to your soul, I will not be a beggar. In the name of Jesus. Ahano Bishirada why freeway riding Chenebu Emma Mesre Asana Medi Adichie and your body everywhere riding Chenebu Emma Mesre Asana Medi Emma Mesre Asana Medi. Okay, my way faster than Coma Sports Team. Still live on your family favorite radio station, AHENKAN933FM Maakye. Any Jimedi, any D. On Fridays, this is how we do it. We make it too fragile. Yeah, breaky protocols, you know. On Sreda. Would you two want you to move? Make catch the pain. Wo, so would tear me on Sreda. Where did that? Yeah, my penny na everywhere I did it's Wunti Yana Adwa Rubete Asana Wedi
Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi Ediba Ahinkai 93.3 FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi Ediba Ahinkai 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi Ediba Ahinkai 93.3 FM.
Yedi asawa ha. Erade ma yensre. Ujai yensre. Ghana adisi Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM. Emma minsre. Yankoni say. Ha. Koni say. Saba. Ha. Hey baba. Yedi achi ayanto aso. But yanku yanim. Sharon Somame, se Maakye ni jumedi ni din. If you ada de ensem bebre no atimi si. Ba ko nie. Tie hano. Bosumia akai. Everyday. Nema penina everywhere running Senebu. October Bosumia. Everywhere running Senebu. Ansa namedi. Abuabu. Eburi. Adia. Ofasi ayirebie. Ninyamie. Emma minsre ansa namedi. Debi. Yensire. Emma minsre ansa namedi. Yeda say. Learn to save for tomorrow. Eya woda chinti ene nia yedi enam enono. Yese learn to save for tomorrow. Uyo kuyanin woda chinti no bayena eba ni nyina no menni ni nyina. Memfa ni nyina mre emma dwaso because oba beton anya sika dabi. Ene woda chinti de ye ka kire yen ho ne se sua sania eno baye no ebeba free kua no a wo yemu no ubesie bi ede ama ochena. Enya wonko a enya kuafo wonko a wonso a Nyankopon adom sika ba wonsem sika fa wonsem no onsuso omu a sie bi enam ochena enti ye bompa ya ka kire Awurade se mema omaye nsra nsan na yedi but niyema bi wo ho no mo a wan toto a wo ho be kirew eye common sense wo da chintie ne de ye de nam eno no Afia hwe nsem ye de beto aso ne de bon krata mo so ne de aka ho de ama ne wo da chinti de bre wo. Yes, learn to save for tomorrow. Ochina enti nia wo ye bi asie bi se wo ye kuani yes sie no baye ne bi aduaba na ebeba firi mu no sie bi they say yes koko aba enti ma chase am di koko sika me ni nyina ahu wo be di koko sika nyina somewhere January na o tete wo ma o frɛ nkrofo yi o ma me 2 ma me 3 o ma me 4 yes Awurade se be ma o ma ye nsre but o ma ye nyansa enso so a ye di be sie koko sika ne bi so ati ase ahwe nsɛm na no pɛ ye de eba ye tie Dr. Kwesi Bani senia anopa bia wode ba na yen soso yadi mu amane de ema wo no ene soso ode aba na ene dia wode ba ye no poto kasa mu no ye de ebema wo na fi wi a ye de abatwi mu na yen soso yatimi ahwe ate ase ene nia ode ba ye wo poto kasa mu no mekenkan de ama wo a o se ewe hefa ha. With the situation of things in the country now, there be we openi a kind of that. Into my main checky we mum. Or say until the security situation in the country improves. Brofoka semuno
until the security situation in the country improves, stay as close as possible to your home. Know the shortest possible route to your home in case you need to get home quickly. Until the security situation in the country improves, stay as close as possible to your home. Know the shortest possible route to your home in case you need to get home quickly. Dr. Kwesiba in Nano Pay or the Baye, Brofokasemu enono. Yadiba Yankasian Diemu was say, and I'm say, Sisi Bambo Honsem, Yentimi, and Fire and San Conco to say, ye san wouldn't tise bibia de yin in Tino. Ye bibia. A quine who dwa, what tie fast with the cool fee, no, who a quine near a bang pa. A cobase or chinabi, ye pie yania. Utu na 1 2 3 wedu ufie ebasa ebema asumdwe atumi aba men kwa chiri anadwo fekuo okobe fukuo na wa kwa chiri da bi wadi agora ewasa agudie no eben upono anase ufie ano na ekoba yenwane a watimi atumirika age wankasa wokra enkwa bambon nsem ne ahweyi nsem ene Dr. Kwesiba ni edi ebaye eno no mepacho Maakye eni dwumadie no edin de obon krata mo boso obre aso nti ye de bema wo enche kora Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Yango fa da bon krata mo boso no fanto aso ema wo empanimfo mumpu mboko de mboko de radio ase na se na wo hye yi bi ana se wo ye subuti ambassador oh davi oh okay na eno ye kama pa I see afia obo ene afia da ifri ha ye kwahin oh nam ha na ye di weekend na bi ya sa beto aso radio hunu ye mobo anyway say nsu agugu kama enra me da sumu nsu kama mese adinja modundu da bi mi yankwa ye fie ho no mo kurom ha nyina betimi a wokane yankwa ye fie ho ne ye ni kane adinji money see you for wasem I don't anamodika David kase moneka David bio lie bina etai experience sa de oh nenso to se aka ni dan su be to ayere mu no be ye yisa no ye den ye be da sumu nti me ba nyina kra na sumu sa I don't know ada sumu amade na achi we na ye ya ne se upie bab gate na no a fear watwa ho ahia nyina won kan enso wu fear honko ani kan okay what that is ayata na monhwe na muntu ase sene say electricians aye yare chronic disease dio yakobi aye say every be lie yen lie no yen ko akuruma fu nyina lie no ba bi ba ko if you honko lie mini baby I like chronic share enti ya zuma ma de a chene okay what that nti unze what that mo nti still na o show sa still na o show okay see me still na o show mu se me so enti na o show de me still enti ye be sere wa mo yisi fo ne yanko an fie ho no mo yanko aboabo ha nyina wo kanea enko a fie ho no mo wow la ni de sa to de bia sa enti ye be sere wo mo no mo hwe no mo nyema yen ya neja ye nto aso nyankopon ya demo Monday nso BC fo no o mo hya ase BC duro bia na akai
time one I mean so me true bi no yeah time be na friend no GSS and then no friend no junior high school na sa GSS bre no we say first part na one day no mo tworo no dinke ye kwa igina so papa ye wie obi akọ ne ba bi and this is so much chichi mo akọ Monday to Friday and no mo di wie no na time wa ye kwa akọ tworo no na me ni bag ye ntworo wo kuru no a ye te so no e wo se akọ tworo wo kuru fufuro na meka kuru no obukrofo be hunu kuru ntime nka ne e wo se akọ tworo wo kuru fufuro so na me ni bag ya me de me niema be gum for sa week no ayekọ tworo ni nyina edi enti anyo ni bi wo no ma wo gba na ye wo se fa akonkora wo fom no e ma ye nsra nsa na ye di me sra back e de me niema obi de e de me bo mo kwa e de me so me nioma e hye ho e na ye de kokọ tworo BC no enti BC duru ho bia na wakai makai ma were ho sem ene ye nsre ene bag kra ye to bi mo obi zadazie nti ye san sre ne se memo me ye nsre kopimo bra e be fira asase so hallelujah amen yantin sibo na fe yankọ animu anapano watwe about per minute nsia de shimama yemamachi mama kwaba divine kind 93.3 FM so de bonka tawdra badwa so napo so na yesie dwa ye de eba besom ne anopai dem de hyase the Herald de obokrata the Herald ebo amane say de eboboba ene say okọ psychiatric boss baby oti a o mamuni na de amane say ontena ya ban japade odi amane say ontena obi oboye psychiatric boss bi hono na obakotena no yase aban ne beton amane padi bi ya ehonsem the Herald de abase eboboba obi mrane ehonsem asu ewanum sei sanso ana wo mo de atudwa ofom yanum sei kire sei eni ni na ehwe owura Elvis Afriye Ankra so no eneme Frankatuni emfama NDC amanyoko no osi obia ehwe papa so no na emra no me hon wo maka nangu ba bi kra sanso na asemi be forefore osofo be de kira ohwe Ghana nsase ene obode ne paso Deputy Lands Minister and Natural Resources papa owura mrekuduka so no mrekuduka omanfo bi di allegation bi tare ne say galamse bi koso ewa ne peso so na eyo no na eye yesi nkofo kra ebo osoafo eku aduso no na eye sa galamse no yesi nkofo kra na adwane akota ba bi kra wo abra nkofo bi ko to hye wo mo so wo ma dwane kra pe ba bi ewurawura the Herald de bokrata no edi ho amane aba o kotata pani wa bete ai keti demfu a beto bombu wie ya course ba ku mienu ba fi o ba man Africa the voice ne doctor yo omo brofo ba ko nso ne doctor voice e be nurse nurse baby o say doctor enti ni e voice e be nurse Neset. Say baby I am say doctor. Doctor. It is a doctor there was here train nurse. Oh okay. Na lawyer for the engineer. Yanka jagumo say ai. Ni aka jagumo na apai. Am akwanta. Ma me ni so so asanu kwanso pa na okan so. Amanyo se mu politics. Oh. So nyase no won kwabio. To a clear indication just say politics ntumi nya Ghana ye. Oh yes. Politics in politics. They said that cry. Yeah, and yes, I feel no what's you who say politics. That cry. Kum jaja so politics nka ya depa. But ye Ghana ha no. Ye ya say no. Ya ni say me we MPP a. MPP de men say hyeje mu kura no. E say me di. Na say me come tum. Ye politics. Oya politics na wunua o don say hyeje mu ka jan say masa. Me say all this hyeje mu no 4 years me nya kokurumuti ento abama wo. But omo de omo nka. No hell. Kum chacha nsubo, kum People's Party. Aneni kum. Kum People's Party. I don't buy na electoral commission council na nka no. Until yes you be good parties be 17. Until on. San kan dia, san en kinkwa. Kum People's Party. Oh okay. Oh, ebe kama. Kum chacha People's Party. O dan o Ghana nya dan ketwa. Sa man agro na ni so. Nem papa bo cry. Agro na ni so. So. Ebusama nyamfa de inquisitor de obokrata no entwaso emfamamo
na special prosecutor General Wesi say galamsey no wabeko na wahwehwe mu bi no yesi enam so ema di edin akese atele bi epie se di ni nyina ba abonten edin akese na galamsey ne de si ewetimi akodi agire nyame ohata suruwe na asuro no mwana atefo Ghana National Association of Teachers and Wamokache headmasters for headmistress for se hwe enipa asase so yeti se wanka se utiri ho a yebeyu etibone eyibone pan yebeyu etira wunda susundwene se yebeyu wono eno ene yebeyu enti na atefo aka kire wo mo se bibi kwaso na eye ohaw ya ebema wo mo suku no enko nanim suku sam enko nanim ya omonka mutri ho wa monkasa na nipa okasa unwu wokasa wu ya so da machi ko ni aba ya watese obi akasa uda dabi wan kasa bom kura na abewu kanewu is better than fashion enu nti oka akire head fo ne se wo monkasa otom na se aduane ho akwacho be kono omompeso obekasa wo mo se yabo omanu nti chese ahometo na sade na koso wo suku ahodrom no nti ase omsi o empanifo abasema ye nkasa ya da etase ye kasa ye mesre permission ansa anwanwo ene ye no aso bekom na nso to anyungu no so oh ubekom na emfra ayi awo ene de 20 oni dem na unim okasa nso a ampampa ye beba abehwehwe ye beba behwe no teni na politics ye system nye politics ye Yes, politics say Ghana papa. Na ka sense ntie bia ye tia no msi e bia newsroom ye mfidi edi adwuma ba konye. O se menka okoka. Na oba na okasa so na ebo ne hwene. Okoka obo aban na chi. Miwa odi adwuma so enya papa. Ahometo. Enti wase na atefo na e ka kire wo mo head fo ne so mo nkasa. No wankasa ewiase wankasa obi di ade anya bedium. Na po sweet na po aswafo ahwe enyinam odin sam so Dr. Matthew Opoku Prampe na wama sami jevi ho akiri no part 1 and 2 yasibre bi atwamu asabi kwaso na ne sabrantie bi yesusu sa sabrantie no wakwa kidnapping kwafuo bi Canada nkwada bi ewo asantubanta Kumase na sasam ne bas ano ena sami jamfi anu chokrodo asami jamfi anotewa wakaya ka asamno ade sweet napo edi be shemu bi ti wade di be shemu bi no ena napo se hwe sami jamfi wo bada ben sami me maltrem wacho matremwa che papa mani mo druchan me ho so de afapa ena me dibre so ene me din hu hia me esanse nipa yakoba yedin ne de be ma yehunu nipa wo ye entimi ma wo be fa me din engo atopre debi enti ani wo tam sami jamfi ekopie mu ewasem di bia se wagu ne ho fi waka asam a anim atore so na abusua asabu no achanye nasam afei ana General Jurisdiction High Court 12 wono matna asam no so na owura na pokura de na nkoso woje no 1 million Ghana cedis 1 million Ghana cedis se wase ni din afei wo wie nso akoto ma sami jamfi be pa ne chawo na wo mo kwatna asam no so no afei na asam no asam die na nkasa koso Justice Charles Jamfi Dankwa ono na transam ne so asam ne nkwamra ni nyina da no sami Jamfi ya disika 500,000 Ghana cedis atuni so wontua ma sweet na po wontua emfama so afọ wono ena hwe nyamode nsam so Dr. Matthew Opoku Prampe se wase ni dia kansam agu ni ho fin afa so wansam bra me pacho sane oye no no a kan ye se ka court nye ne sa ma no a sika no na yato so nanso chawpa no de abem ena sika no so ye 500,000 Ghana cedis etu wan fan pata no na se sei ehun sama bahado mo akrate atwere
wode abanti no hwe mfoni na Dr. Sweet Napo wada ha ena Sami Jamfi so da ha na Sami Jamfi said wa na nim no ABS ka no benya atua kratai e de ho nsem nyina da aba na NDC for obedience wonom ebo owura kosa wo mo bo na baso pa to ayi nnwoma no kratai atwere ho nsem e de aba Ghana mampani dada John Dramani Mahama enso kopie mu of VOA Voice of America ai United States enka Ghana beka se GBC na se GTV wodo wakoi nwa kwatna afidikasia no so ni ebusa no IMF nsam no so IMF no de ensem bebre wom na no de waka che na nado dan kwakufa do se onyi na ni asimpinwie na ni ase se chaka mpinkwa impurities wona ni ase impurities na waka ho asem nyina ne se ukopiem awa presidency na nado dan kwakufa do no na so ye ho no mo a oye na djuba no a Eso mo kate nioma bi asu ni faso so mo hwehwan nioma bi so kasa kese de de keka ho mo hwehwan so a ebabua emaga na economy no agina so krampo ebi kra no anka emma se ye ko IMF wakwa akwagisika na uwura eye presidency wono mo a nioma bi kukọ akoso a udune ho ase nti we so aban sika na mo de ye we aban sika enti sika we gina ya aban sika ena manya akoma edidi sa adwuma nti wosesa ne manya na omdwetwa so omdwetwa nsam so twetwa sa sika no so a ebeboa magana anya sika guafutuom ayampuntundwuma Ghana mampenda da John Dramani Mahama ena ekasa asemu ade inquisitor de obokrata no atwere ede aba Republic Press de obokrata mu nsem nam de twa so ma na krata ne bana caption de odeba kase pa ne say aso ye hwe enkoda ema ene mema bambo nsem so no Woma kata womani woma bomani agunema bisupa hemofia bia yare anka wo so mo hwe boa no nini na asoye abomani aguso gender ministry no eno no Republic Press ena ebo woma power e wa no msi yeso ko NPP zongo group no mu a echa se entiwahwe a asim no ene se womo ne Dr. Alhaji Mahmoud Bomi omampani abedeche to nchia pribibi ho eno no eye administrative abuse kafra eno no eye nneema odo bia ekoso zongo onma womo ase womo pese womo kanwasem na so kamia asem penfo bi yi yo mani firi womo atwi omani na NPP zongo group no ene Dr. Baumia pre won pa krate din amane aba the Republic Press eno no krata kroya san ba amane say local government service no womo be frase atetete nneema bi so titu ni administrative staff no womo be hwan bi so ya wonsem asu ewa krate mu ne anopai na na krate tufo checho manfo enwoma bi se wo che enwoma makoma kudu nan a se bia oba one okunu aware ana waware moto no mu na se oba no efa wachi a wa che enwoma nan a oba ne ya ebeda diamo nsampa ofo wachi Republic Press na edisa hint no ababetudwa maami agrada evangelist mama pat yede ne ko asem di bie hi acheze enduada enu anasam ne asan tu ahyeda na okokọ to no biem no na anwuma oto no enya asem kitwa oto nyamenwom pa ya na yenim nipa ko obo na kutia mom de Republic Press asmam de twato Sami Jamfi eka ya bonu ayesi ontwe na se de afia kan na we na krate de abase Sami Jamfi asa aba bonten se da bi obesa ko twitwaje no ho eka ya bonu achi no obesa ko twitwaje no ho se Davida untwe mo ne kasa se wodi fo ne denden kwasa babiem se obesa ku asem no sa ku Republic Press na mani ode baye eno no yo na busuya maya for the inside the bokrata agrada me se na ba de obo anyum Jacob na mie bibi refi gospel chrono Ghana yeso so ne o maso me hwe kra to ye ka odem Nesha obi a yesi yede na tumu minyi ni sagrada yede ni tum cheni ti egu eti hwi a de otu de odware twina no pepa na na wa ye makeup na wa shena tade fita tintin wo to na nyu no da ka fie odem Eskafo em so omo emra no esosen wo mo Ghana ya Mexico 40 de dodo
nti odi bone kra ne ya edi ne ye no odi bone kra na grada dressing pot and what the back coat ne nyomo beto de utim said bibi na bone dabi oh my father insight the bokra tano ento aso enfama we yase freebies say free babies nso say Ghana ha say ye we free nyama no doso kakra ye wo free SHS na apart from free SHS e dey biem free nye okay ana free water na mmiri bia ba na owura bi da ha say Professor Lord Mawuko Yevuga papa da ha no say economic hardships na ye komo no bra ye sika sama agensrepe no e ya ade ba kope abanhwe na ni sa ni free no wontwitwa ne nsam so wontwitwa free ni bi so keke na ebeboa wontwitwa bi so kra na den na free SHS mo so mo bre mo te so na mo se free SHS e na hwan food and job so ye hunu hwe owura yi e kan sa ba ni twitwa ne nsam so kra na asia no wan yesi NPP MP hopeful sesi no ma sha asia MP hopeful boy ye 2023 kro ewura mu yesi NPP MP hopeful na chese MPP ni bi a wa pese wo be ye MP ai yesi ni wo de cement bag ne sika bi akwa ne manfo ya krate atwere ede aba na yesi adwumadie bi ekoso artist night concert ekoso ewo University of Education Winneba na busia eni enipa pempem je yesi thousands nipa mum pem ene kopie mu ewo dwumadie no ase ene asukufu enso ne ani je de jaja ne ombaji omani asaya na jode urade ba asem bi ansi de wo mo de ankaja omno kwa ndom timi de keka ne omabom na afa ensem sisi we de kiredin ho bia nso ankoso ewo ho obi ankwaji ho ti wenzo ye artist night concert se ba ko bi na esi ye na ye mampani kwaji ho we de ho bia ansi enti kiredin kama the insight enne krata mu nsem ba anko se bia okọ edi ana nke bi ombe manu hu ana o anko no na do ye presto be nya kukudu asa akọ anko bi mu mena na mo we me ho wiase nyina ba Ghana we be wiase ni na ba wini ba o menyi ni so be nya kukudu debi onko entertainment show biem onko biem menya show so be hwe bi o TV so kra biem TV so kra mbo hwe radio kra mo ye entertainment show be dum no say the entertainment dey ho ni betumi apiem showbiz na na see o da bi onti na yo now dia o chese see wonene nam no ati ho ano no twena ni don't say is abeka ne din ho nana ho eke ho next year we global citizen festival dabi huru onko prema Ghana mpo dabi onko je de ho onko prema Ghana mpo na o se nana dan kwakufu ado aka dia ba yempedi fo no mo Ghana ha ye do mo ache wo mo papa serious o me see dey see Sri Lanka no radi ye do mo ache wo mo kra Ghana hanum say as ye kan ye de omo ho ache wo na wo ho keke no ye nya opani amo ka tire se omo ekoye ho no mu ti se kube na endra ye ne papa ba ko so bonko ho ha ja kwa aten o se sa asem ba fia ye se ekubi sa abrewa na se ye ko boti efi e wo kuromu a ya amrewa ne ye ko fra wo ko fra abrewa edi se enkwala e kire o mo adwene na wo se o mu ti se kube a eduru ti efi bo ano eno so akofre mrewa na wako no ma bebo wa uti se yi ti no wako akoye uti se kube on na wo so mu huro no pa ono ana cause you call him person so bridge major road 7 years untumi nye o ba den kofo pena sempa o oko ne ho no a enkofo ni fili ni keke so joke mom
Anya azo no dia go bo atrum no sanko. Omo asra no sanko. No apone kakra ma. Me who on nsɛmtwerɛ ni bi ayi. Nsɛmtwerɛ ni bi say, my friend. No. Why are you even asking me that question? Na pampa mu no. Ready Yagomo. Na pampa mu akasi. Dabi. Water no. Dey kasi. Debi. Eti say wo na nam na woti o ka. Oh, no twenani. Oh, I will be for man. I did three mu dem. Abuba. Omunya hu hwe. Ba nani adin o. Na. Eh, na ebia all the 40 years. O kwa na se obi gina wachi na o ka wachi asama na se o ruwa hwe de wati koye. Na we o jane paduma ni na. No mu omo ye na se bi omo so chichire omo rure ni se. Uhuro me kura me du sika. So that's it. Yeah, that's what my president. Enti we ya uhuro enra sa da no mo huro no ni sei. Team pampa bi e be koso o Jubilee House ho no. E de ba do na ko se ba ni remfi. Ba ye de remfi. Yeah na. Awona se huro fi e ko no enfa no ho. Hwe. Bosumi so ye yi. Abeka ni din ho. Bosumi so ye yi. Nia ye ho adwuma ye se ye bosumi akatua nie. A ye gi ye no. Na de to hanki. Zio da ze. Enti wo pa huro bia. Mfa no ho. Aha. Ba e kan din ho. Who no? Oh, there. Na baka Ghana history. Ghana history. Is ya wuka ana ubo na na din. Bo global citizen ne ba utimu wo search ana ba. Na ye ho ana o musa we. Ho na awe no beta to. Ho awe. Sa se HIV no na be ace. Endidi mu na fe be ye afe de omo ida boy ne de manche no. Boy be ya. Boy no di say du but was start here no. Ba ko na sha. Ba ko woni papa ko na start here ho no na de no bi. Enye wo kitu na ube da hunu because omo do so. Nim kakra ba se. Sa. Na do ma hwehwe no. Na sa wo hwehwe no a waye mo mo nche ho nti ne ye kasa no. Da wo hwehwe na bone be na waye. Ne bone ne sen. Oze. Ne bone ne sen. So ye na politicians do mutimi rem dan minti TV so no bi ka ana sa story am ye se mrekuduka obi accusing so ka galam se ho nya na yakwata atan pako odwane se ba ku bi so ebe ka se the original minister echi ana na wa ko na no wa punu to no wanyale ana but ebi mo so kan kwa azebu odi obuo ma no mensi we punu to wanyale ana obuo ma no we punu to abeka se we punu to we anyale oni ya chire we wase ye bo wachi ma be miensa pa next time ozo minister anyare sasen kubefo ni bia se de ochia na we punu to ampa bi so punu to so eni hwa eva ozo minister anyare how enye me imagine se na na doba odimika wanyaro afatari ase o miemi spray gu no ho abochi ona se ka eye se bon se e bia de ntema na kansan bibi esu on ho a kire sa se wanyare se ono no o chia na no nyare fathers just what distance no mjize no se na ho a popra wana tu se ebi o ma na bibi betu afa no minister na ka de na nshi no but obi ko chire buchira ba democracy obi ko chire nyare na obi so yipa ni chire wu ma ne ye ya editi na ye so do so ta se ensem no obu ni obeye report no e chiri mama na hyew also we anyare wo ho kankan ani ti gwa na ampeso bebe na no na jina ha no so jina ha en wo chia ye ready then e ba quality wo me say na social media so kra be say to dey biam ti mi kai comment biam ti mi say then e ba nyare nyare yeah do
Pede ni anka se mutete. Oh, when na gina politics na said ye no Ghana anse no nzu. Almost say de na enye. Cause o share foreign countries ni bia. O man peni kwa tumi na antino bia ni nachi. E ba to mo so mo bre o. Oh, that me ka mate wase mate o mase but unsa ye had ya politics na ye say uye pani a ase uye ti se nyankopon bi ase nipa kura ntimi mma ubi yes debi omo de ente san wa outside omo de ente sa Joe Biden no timi huri si bicycle so kiki wo twi na de yes okọ ne ba bi odi mu die ntia because omo ye ne nkrofo no epe obi atwi ba yen na mo se mo ye ne ye penti no musuro se obi bekun sa na da no poda metie sister bi no say aya on tiase maami bi CPP maami bi o se ya on tiase se mampani ko baby Ghana ha se ya na ka bebre na ya ro na yi glass anu kra wo hu inside o so on tiase enkofo do kro mo pe wachi o pe wo vote dia and yo banku kra adanu bi dia mi hu ye na Mta manyofu yi omutimi yensencheni o fufuo na ba kujira fufuo so ti no mu di doko no onya wie ya no wa ro glass owie dia owie a osan ba wonchen obeku no adentia I don't know ya mu cry ya pemu hu ye Ghana how sadwin ntia Ghana how because omo nya o share foreigners na mo amamu de covid yi say French for president Emmanuel Macron obi hwi ni sum so still che on am street ede hwe Ukraine for president we nyankopon ya ademo next week omampani ba ha omampani ba ebe yi me no ka say oba Eastern region oba chimodan ayi obi enuama no market no yeso obi odi ebetwa homa mu na omasi odi asonso be ba ena na kodwa no so de be ba oh yeah no de won ko we are all baby me no ka say security for no around omo around our intelligence and eka hunu ye de obi anyo wo hwe wo ka mo se hwe obi anyo hwe obi kura pewa hu o entai kura nsi what da say omampani bi aboni tuaku no na wo nsi intense ji say bi abasabasa bi aba ene na anu say bi siye basa ba no omo president no mo shutu ni ku no but ye Ghana hai basa be na obi kura pe na na adu ahu no ye de ya no ya ni odi agro e be yewo but entimi nya ohwe entimi mo ye no watam to abo we zo ade ase yema politicians who ye como MP enipa DCC ba hwe MCC ba hwe but sadia ne nko ade ma me mo yen ha no mo MP ame mo na ba so opese wo hunu no a wo mre ye wo MP bu ho mo pese wo hunu na wo mre pa kwan ya befa so obi hia no ase de okwa grada nchen ye ampa na wo na be ho agrada na nya ye MC this be a normal church service ye MC ye ma me Vic opese wo hunu na wo mre and I know say o parking the car in nchen and o de to form na me say wo ne MC na mo ana okwen ye kune ye kwa agrek ho no mo one MC na mo a wan hwe obedwa o hye nipa 20 okwan so onimo mu nyina obetie o mu nyina je say kam yakọ say odanfo de onim half as odi ahenkan odi ahenkan odi MC obia ba onim no onim fie wo firi mu e wọ ne ho abakọsem ahu enti sa wona onkrofo ti ya MC o stisi from o chiachi ankrofo onim obia onye obi bone na obi abadwene ne ho se mi kosia na koto ahye no sa kodi ne bone intense kra debi makoma ena onim say yan politicians no say ni nyankopon aye wo mo uyi sa bebre no number na ombo na una ubu afu politician bi se den hunu no a se nipa ni modu abufuo ni nyina akọ nipa ni modu enti ama wutirim kwase kodi ne bone o de ma some say high MPP for strong group but o de ma omampani dada mahama emra sisi a na hwe fans obenya fans say nipa ni modu enti ya Ghana fo no adwenbone say ni ntirimu
Ghana they peaceful country. Adwumbɔ say ni etirim. Mo ya the ranking ne ba na mo ka peaceful. Nansen kra na. Nansen na bi mo ahyase a omo die suban bi adi a ye twa MP nsuo ni saa ne ma ne ma. But before you twa nsuo no na ade no omo aka. Yes e bia wo mfi. Because entry ma say what na parliament from 1996. Na umpotemo ekwan nye. Ejina parliament na wote no to ho gye den. Nso wuni nim nioma wa ba so na wo so. Ministers yi nyina obi ade obuo ma because wo ye senior. Pani. Etinka command be na wo ma se ye nko ho no nkonko ya yenye. Ko chebi ko hwe. Ena no me ko ho no masa. Uduru chebi abeka se wo won kran. Ekwan no mo asphalt no. A papa within a month na fidie sense. What is that? Omakosi is it training college or bibi sa ho? On mo dia university na ko chebi. Enu man kese de kwa na eko. Chebi. Sasa ko chebi. Chebi e deshe. Obi a say o mampani say owi a chebi no ko. Ko he de o maye ho. Chebi e de she. E ho bibia fe. Chebi bibia fe. Chebi bibia fe. O ma kwan kra wo dem kra ba be gu asphalt wo ho. Chebi e deshe. Bibia fe o chebi. Because I chebi ekro. Asika fo o chebi. Ekro papa. Na ye bre na manfo na mo. E ona akwese obi onim obi a wabrochi no akwa. So obi a be odin bo ne kra ma okromfo mo odin pa. Na we de wa be di wiase position ni na hwe okrom kwan. Oba na atete. Uba ukrom anadwo. Ka wo si okro cha no anante fansa. Na nka wo de. Se ha aeroplane ba ha kran ko de beba. Oye de yank wani mante. Wani mbati. Hwe okrom kwan. Onso position e wo Ghana ha nyina wadi bi. Mi gina mani mu a. Na mi gina mani mu se. Awrade. Aba. Sa sam ne de. We say ya na na ebe obi di akira ba. Ha dwio. Na na ebe obi di akira ba. Mi gina mani mu a. Obo obekasa. Obekasa nso. Si ye ka si ye be ye. Na obu di be si ye de soso ebo fom nko. Ene si ye ba betwa homam si ye wie nso nko. Nti ye de butu ha no mo a ye twen wo mo. Enti ye mpani for mo ne yentena yie, mo ne yentena yie a obi anyo. Wane obi anyo hwe. Cause eno kukutani na so de ka na namu. Kukutani no so be facas 5 8 ni na betofu o. Oje di en. Ene ye fie sika ne birthday. Nti e fie sika photographer papa oba photographer. Ene ne birthday nti ye wish no happy birthday. Sans na me boss Abdul Mumin. Say mu no. Otonde. Moment tonight. I was GTV. The moment tonight, you know. GTV now. I said talking point. Why GTV? GTV. Ghana GTV. Ghana television. Me kind of point me share be a check. No host moment tonight. Oh, nice. No mama ta hwe o mom pe. Kaba style, different style, some pempam bi no mama ta hwe. Ope kaba style different year TV obenya different style. But you say come aja yo. You see how you see how ma sesane o. Morning show crash say set up no crash sesane ade o. Yes. TV na to nsum say. Kafui senior kafui ama na ye kama. Kafui ade. Ana Kafui day. Ama na ye kama. Nti ene ye me boss Abdul High Mumen. And then a birthday into only a few sika nyina we show mo happy birthday. And no mo akaka. And no mo dem birthday no musa. Oh, I'm also. Now be there hu. I'm also no mo e ben we na obi hu. The popular ones no. But October and Kasan Crawford di on birthday o. Sa. Anu forma de anu forma. Say October chrono a breast cancer awareness month. And October chrono mu so yesan wo no bra day. Andra. Eno ya ni twem. Andra say kwofo frefre video call hwe nu fo ni bia. Sa keke. Ya semu. Won. Bible cracker say am Kaiser dia man Kaiser. Wadamfo say nya say frɛ video call na hwe bi. E man ni say research crampo no na no na omo ka say ohwenufo no o hwɛ o fix o eye no be 3 seconds kra no a. Eti pressure so. Hey.
Oh yes. And no for an inquiry na wo. Unse ade bi Nyankopon aye de. Nyankopon. Yes dia oboye bia ohwe no se eye. Na wote ho. Na no for so ye. So ate ase. No ate ho. Ye num ne say. Ye num ne say. Ye kwa aba ne kwaku a kire ye ma me kwa homa ne so. Ye kwa homa ne so dia akodi enkomo ye ne Owura Owusu Ejaben, political science lecturer, Kumasi Technical University. Papa, what you can? And I pay more chama kwa baba AHENKAN933FM so. Na bibi aboko de. Oba de na daru no ye na mo so ye. Nyame adom yenso ye ho ye papa. Enti enra na electoral commission de betu bia se ye wo political parties base 17. Wo mo nkrata asem ne omo ankasa kra ne hwe omo esu no omo ban na aso omo nyi serious. Inti ye beji bibrinu ankrata afri wo nsam ye bisa se ebeboa politically asan aboa ye democracy no ana you meda was na my father friends chia wona echi na no penyina na menka ne se wo hwe isi adwuma oya eye oman no emra no na ema no kwan se political parties ewo Ghana nyina no as form as I say omo eteki nyina na ye say as I say winya offices regions no and sana constituencies no as I say office now we active yamfa ne say constituencies and as regions no emu enti omo no anya omo no epe na omo ye nemo ma de Ghana mbara no ehye omo no eno pepepe na omo edi so na omo ye ne say ebetimi aboa ama obia abeba na adwumu se all political party bia no enipa na mu se political party no for serious business nemum entimi be political party dormant na ebra abato adu na ebia parties bi more political parties aba on side no and political parties in quote ubetimi aka se omo ye dead no na afei dia omu nyina asɔre aba na omo aba betai political party kro echi amebi a watini afrosi between em agenda you know a good call and I am going to say you know yam van say omo jajuma omo ye ne die ni nyina ye kwan ne kwan so ano na emfaso kete wo hu adom omo ni nyina. Okay, but ohwe constitution no a propagate say multi-party democracy. Na fe dodo no a pese wo so bie political parties ni bi na ye adwene se ye prevent wo mo a e basa no a anya democracy na ye toto na se David democracy no ye ka democracy ade a obi a obetimi de agina ho ma democracy no eye the obroni be say rule of law ke emra eye adwuma nti no emra na ade democracy na ba no ta emra no na e kire se opese wote political party a won hyehyeye ene emra ezeze udiso wo ani sa emra ne so a azunsunsan so na e wo ho no mo nti obi a wo ye easy no ono na so wa hwese emra na eye adwuma nti political party bi a ono pese political party bi na kese wo gitu mu se emra ebetimi ama na tenancy no obetimi di sa emra ni nyina so wo ani sa emra ne so na easy no so eye na adwuma eno no ntwese multi-party democracy no and maybe easy ni person if you want no dey ne kwa ne kwa so ano no. Okay, but good e bi so raise another issue say because of certain precedent bi a electoral commission no asset and ama aye bi mu da ye ba beto aba na mu dimirika kote party na ya register o ma ba o he party bi ti say kua donko ya gina tum but mienu nyina be di adanse say enye Ghana ha ba bia na ne office ewo on to me for fele the constitution requirement no one for fele but yet ye clear ne mane ko contest honorable position like president enti enye no na ato mo aka ni tirimu a ama mo so ye ya na mo aba no eno no wo ho no mo sa eno no obi betimi aka ne sa na metimi kura so aka se nye afiadonko ni obi a yemfa ne se odi kan take advantage of yemfa se easy no inability to do work here sabre no mo no o other political parties bi a bredi na mo nyina ho no mo
You see, UGM, na so many na UGM. Doctor Kupi party. On one case, no crowd to the cousin say, Okolivu cry, on one case, na officer Okoye political party, so and national chairman. It's which means there. On one case, party, you were just one of the data. There's also a bit in the still, that's what you book me. A baby bar, as I said, or minor institutions are, as a song, somebody and Braya Juman, as a song, enough is enough. Or my data as a told me in yan free or more and them no more casa fedie ye gina na so aye dwuma dia boa said ye be your mind mrano ebetimi e ma ye dwuma enti am hoping say isi no omodaia now ne de omo asore omo de mrano be ye dwuma na enkonkon ete say omoda bre bi atwam afedi omo asore le bre bi be ba so so omo be san akwa na omo emakwa dabi omo ye ne sade a na se nyamo na omo de boa enti omo asore na omo eye adwuma ya encourage om say omo asode ne de omo muso anya adwuma say no ma omo ensan enkoda bi enti my final question no would be say yes say yes see ya de mrani be ye adwuma de a menu mienu nyina be di adanse say political parties ya omo betumi afofile sa requirement no ebe the two major political parties NPP NDC ekobasa na enye sa two party state no ena ye jettison democracy na yakwakofa meno sa isi adwuma mu ye die ye me de kra wo no ye se o hwe ye mfa no se isi no actual political parties no na omo deadline up to 20th of October na asemo a omo eka a ikatwo no ye se omo respond the responses should reach the EC not later than Thursday 20th October 2022 na trial omo no omo ebusa omo say omo call rounds no omo busa political party we say emra no omo buso na omo ntro no omo response ginti a ekire say ense say omo gu their political parties no and you know I'm hoping say political parties no omo tiase na omo pese omo be wudi a omo the response be ba kwa koma easy actually easy say ebia ye wo challenges ba ku mienu miensa eninti na yentimi meeti ye enti na bia ye sra wo say ma ye mbra kakra na yentimi enfa meeti na wo hwe say ye meeti dia eni gyaye na yentena say enti easy ni nsore prekope enye say yemfa say or cancel another wo yi political parties we nyina de free ho na emu wa political parties na kire wo say embra no muni so enti mon kire yendie a ense say ebia mo political party no yegu no enti say ne de wato ball no anase waboball no de ama political parties na omo na sesi a na say omo kire nhyehyeye ene niema omo beye na isi na san akwa hwe a kire say okay afi de matimi adi embra ne so enti isi ni nye se oguno na emum no onam kwan so a watro dia ma omo se so omo antimi an convince isi no se omo ye political party omo pese omo ba in existence dia eni na onu isi no be yi dia free ho enti isi na mo fair opportunity up to 20th of this October enti omo the response na omo sound convincing dia meaning say isi no be mo akoso a matna ho na emum se omo anhyehyɛ omo nyama yi no more responded there and you say political party no just no new one more between the response na am very easy okay my na se na bibie ni ensan emra wonchen ebium say meda wasi nyamenka mo so enti yani ora owusu ejaben oye political science lecturer Kumasi Technical University ehonomo na okire na de enti eno so ho asem no na kwakusi sen na nufuo ne enum no Ebiana na eka. Me se kire yen. Se da na wo ka chem se gre obi wo. Nufuo no. Dan asem betum so anova no be. Da na ka chem se gre obi nam se asa na umia. O ti bibi wo. Ibe umia kofogo. Kofogo na se na abre pa. Mo wie pepes no. Ade na je be se kofogo na de. Umia fo na umia on se papa no nufo papa is a umia baako dabi okay nufo papa no umia e wo se no asa pompa customer cost
Nufu. Oye JM nufu. JM de no ye ya no ma de saso akosoro. Enti o si de abrane de. Oye ya na Papa no on, nufu papa no umia. Treme. Umia, e say no asa pump out. Umia asa wa mia bo adwo no. Umia say no asa yes. But the agunu umia na to. Ebusia for that ye. Ebusia for that say. Bless ayo. No for na. Mami, mi try o mo say do mi si massage. Ti say bia person check say wonufu no abadema na abendem. Uni tan obe hospital a. Unu peja on sabako. Ekosoro. U peja ba bia on say nufu benkum nsa na na odini mfa no. No start from motom. No, I no me tell mu hu ni ye. Kan ba pem nka te say bia nipa ne ba. Oh, na ma chere. Baby no. Ade wa bie me ji nipa nkwan. Wo ji nipa nkwan ba wa bie center bi a wo di dis adwuma na na. Oh, nipa be be hu na kwan. Onyame akwan. Mini baby kro. Abodi a sisi a. Sa. Oh, nipa nkwa de emfa ni ago. Breast cancer so de kumpa. No crepa. Yes. Enti abusuafo nso da ase, atiefo da ase. Wo se uri fu amoto. Nkyerɛkyerɛ a wo de ama mo na no pɛyi. Ɔmo da ase bebre ne nkyerɛkyerɛ a de ama wo mo a. Ɔma mfa sika ankwa nkoti aka. Ye da ase a no pɛyi. Ɔmo fa hwe. Dabi. Ɔmo fa free. Enti mo amena masia na ja ye ntoa so ɛwɔ ɛha ɛnomo. Ye da so awo breast cancer. Awareness no yegusu a ye criticate saa obia ma nani nko ni nufuo ho because nufuo de ye nufuo ye pa nufuo ye nti mu bia di nko de o kwaku I was say breast I was saying papa ni benu we are always am na say o gina on mo say you right if you dey na papa ni bia papa ni bia ayo mate na mo na mo ble o say Kofi Adoma ho ani de na ato no me go find no so ba yi janko ya Adoma next week ye beka eno no ho asem. Okay, iti ebusia ye toa so wa ha the one crata bobo so efie da de ne de bre wo no ye toa so na yakọ ye animu a me no ka say finance minister eni Ghana okọ Washington DC ni nyina IMF enhyiamu a ekoso na ya hwese 3 billion United States dollars no omo be release de amayen as to say yen sabeka 3 billion no anase yensa enka no ni nyina no ewe yen ho ehyaase na abusunya say omo pe 1.5 billion afi yenim ne ye omo so omo pe 3 billion na 3 billion no omo pe no eye kawo a daache me no mienu ye betua enti ya no ahye ne nso wadwene se ye pesika no ana omo de che yen keka ene freebies ni ba bia ukwa IMF omo no omo nchade ho omo nchade wo ho enti no abusunya mo bi enhye ne nso ma memfa seda enkonfama boafo mu kra ye mu a agya yesi nkonwa bia no a yenya hoden na yetimi asomo Maakye ene dwumadi eni din ye de aseda no ebekwa ama BM Audio Solutions seven can say outdoor speakers, bass and mid combos and I wanna say keyboard combo and digital any analog consoles and I wanna say amplifier power de no wo bi na say ya me kan fu BM Audio Solutions so basically ni nyina kama e de ama asene on Aegis filling station no and e di anim 0243 977299 0243977299 and 0245278159 a number be friend na yetumi ajo so kama AHENKAN933 roofing company and so na air free or say a Sandon seam self lock IDT and IBR ni na a long span roofing sheet products no ABR 0.3 mm and a 0.4 copium 0.6 mm ni na a roofing sheet sizes no standard roofing sheet no so your 8 feet by 4 aluminium roofing sheet
Alusink roofing, galvanized colored rubber roofing sheet. Ni nyina oko AHENKAN933 wonsa ebetumi akabi. Accessories nso your valley cutters, rain cutters, rigid caps, ene nyakaka ho nyina. Ena ye won na doa hodoa eno nso so oba ye ho no mo a wonsa ebekabi. No echi yesan wo China Turkey German metal doors and ye wooden doors. China plastic T&J ye will be. Ni nyina oba achim odan Kia lorry station no. Aha. Oba ho no mo anase Kia station ho no oba ye ne no e de anim hwe wo edwa kese no Nyankopon ya adem a na wotwe a ye besimu no mampani e ba betwa homam ni ahye ni sie ase no. E ho no mo a e na ye wo Old CMB Cocoa Warehouse watema ehon so kwa unsa ebeka eye yen roofing sheet no ebi na onim se Asatek eba ye enfinhia aduonu nie omo chef fanti achede ne de eye boburuja 20 years manufacturing defect warranty ye de apem so emo aka nyina akadem emema na kasa akukuduro so saa oba yen ye hono mo a unsa beka bie ye sign wo block factory eno no wo Intiamwa Hotel Junction eben Ash Foam Depot no ba se usika semo ye senye ye behwe na ya ne kakra di amount AHENKAN933 no ne block factory no wo blocks ahodo bebre no a e free 4 inches ekopim 6 ubenya bi horo blocks na ye sign supply enwia abo a ye di si edan 0245 979311 0245 979311 eye number obefre na yetimi age wo so na Nyankopon ya adoma wo chena nso abebu ni bekoso 0593 649595 0593 649595 number wo befre na yetimi age so na me no wo kasa yi aye fie dey uko Jubilee Hospital diabetes any hypertension nkyerɛkyerɛ no koso pa wani en wanya chimato bi wo ho nso a wo ba Jubilee a ye behwe ama wa ma ho atɔ canteen wo ho no mo aduane a ye no wo ho no apomudin mu ene ye fade no aduane no a wodi bia wapomudin ni begina ne nan so pa ye ge national health insurance eje private health insurance achim odan amantra bridge no so ena ubehunu ye mekere aboabo odan kwan so amantra bridge no so ubehunu Jubilee Hospital 0244 575799 0244 575799 and 0241784645 number be for Jubilee Hospital. Outpatient service ekoso, inpatient ekoso, laboratory test ahodo no ni nyina ekoso, pharmacy, antenatal care, postnatal care, ene ni akaka ho nyina theater, ye surgery, akese ni nyina bi ewe yen hono mo a ultrasound scanning machine enso ho, ye be hwesa bofra no da ye wona ye mapinfo no, emema mo prostate level no ejina ye anase sen ena etie Jubilee wode woni a na wode asem ena afei Anointing Lady Enterprise enso ba ya wonkuta wonkura okura ne nsam cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle blender ena afei ni akaka ho a TV stand center table standing fan owuni nyina ebi emema ne nso trousers no we wo khaki trouser wo ho ye wo material nso e wo ho wrist watch ya beto wonsa empabo a wo be hye shoes no ye woni nyina bi jeans nso ye wo jeans sneakers any trousers Lacoste design ahodo ni nyina ye bi bema de o hye Lacoste a no wa hye design one sa so na round neck no so hye designed one no na ye hunu se wo ye guy NIB bank animu ho no mo na wo be hunu eye Anointing Lady Enterprise wa chemo dan mobile 0247058111 0247 058102 0247 058102 Anointing Lady Enterprise says still anointing companies yi kura yimu na ibika ho a ye kwa anim no ye de omo aka ho nyina no enso aseda de ebema wo mo eniti ye behwe na ye twa ye ho na ye akwakoda boafo yi nso so ase wa ha ye ba ye de aka de beto aso e de ama wo ayembo wo Ghana etisika so o menya ohia mai nenam amamu a enkoyie ti no ekom de
adwumayɛfoɔ mema mo ayikɔ Yaye. na former wɛ Master me wa ha. na nanu cement a mekɔtɔ ma mo sɛ momfa nyɛ adwuma no sɛn ɛna former wohu cement no Oh master, wunim ade papa pa. That's right. Unisam cement a okofa ba ye no. Sɛ wo to tiles o, sɛ wo bɔ pras no, sɛ wo twa blocks o, sɛ wo to blocks o, ama ye dwuma ayɛ mbrɛ. Unisem cement, that's ramati. So we a mason, we a labourer, we a foreman. Na so pesa we dwuma ye fe ya kono na gina painting dia. That is the product. Unisem cement. Your bottom and a paper mu die. Na so bi pe cement papa say ya. Ehemfa no be bi ato. So we pay Unisem cement bi ato e wa chim dan ni mpatam ha. We be some cheese enterprise. Your Amantra, you need Dukes filling station and the D enhwenimu. Fly 0243 583 190 and a 0540-659-865. So we amazing and now foreman. Now we the any pub to cement babu 50 bucks and so on. Ye chewa de free. Some cheap enterprise and a day about achim dan Amantra. You need Dukes filling station. Edi and Henimu. Hey! Akwasi hwade ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no ogia ene ne kyerɛ ne kyerɛ no piesie bra me na masam no akrabato yakasa se si horse engine oil no ene wo special additive a ehuru engine mu e ma ne kyɛ ne dwene ho won tia na via den kra ene me ne e ka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil sea horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40 eno ena riders and mechanics e wo sem use you unua no kure wo mni say sea horse product ena ye papa ane bonso e wo form Semi frimu fia e fi na kro sea horse engine oil nkoa na begu me car engine mu ene fra sea horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 sea horse products enua Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ya mobo wo Ghana. Eti sika so, o menya ohia mai. Nenam amamu a enkoyi enti no. Ekom de. Sie! Maakye ye kra. Pardon me, manofong basa. Maseda. Yabatu aso na yakwe anim hye ne nsoma me se Maakye ni dwumadi a oguso a wo etie no. Me no ekasai NDC amanyokuo no. Empanimfo bi a wo mo akari wo mo ho ahwe na owo gidie se wo mo kwa atu ahene ne asi ahenefo wo mo party nim ebenyo mo gidie di tumi ahwe mo nsa. Bebre no a atwe won ti a omo ahya ase obroni eka ne se omo declare womo intent na opani ba ko no nso so imprempren we declare ne de eye chief binding na ye no nso ne na momframam se opese ofree deputy national organizer no na oko organizer position no kese no ene enrampo ena o declare ya wa send message di amayen se yemfa mu amane ema etiefo enano painti chief binding enso so call for national organizer position no afedie we bia animu de ato ho no sanso so na emprempren general secretary edema NDC honorable Johnson Esiedu inketia dodo no afre ni general mosquito ono nso so we yi kuro nanim a o kire se ebre ne so a obekọ na etu ahene ne yesi ahenefo no nso akotwe ne so entonto enti hye ne nso emame Elvis Free Ankra enso e declare ne de sanso so na honorable Fifi Fiavi Kwete enso e declare ne de Otukono enso so e declare ne de enti for general secretary position no enipa miensen na for now omo atwe omuti Elvis Free Ankra Fifi Fiavi Kwete na Peter Boama Otu Kono doctor ekanidin no eho empanimfo miensen no matwe omuti okọ national chairmanship position no so a eho no so enipa miensa na atwe omuti
one nana bi enso so atweneti a ono no asante mantemu ono so opese okọ for chairmanship position no ebisa say the enti na okọ for chairmanship no che say oh both NDC chairman and the general secretary no omo nyi omo hunni eni enti na omo compete omo ho no enti o ka kire NDC for say omo pack omo mienu nyina nsi nchen na omo mfa ma ono na na opare ono ba obeye party no yie ya mobo wagana etisika so omenya ohia mai nenam amamu a enkoyie enti no ekomde ya mobo wagana etisika so omenya ohia mai nenam amamu a enkoyie enti no ekomde we say a friend of Papa J. Good morning, Obuoba Ofori Amanfo. When I say ex-president Mahama is a working contradiction, I be mo sheda antemas you no kre na tie. Ni atie ni utie ni interview a oni VOA ekokoye ya ono ankasa bibia da di pefe se ono a wonim se wo kɔ benkum se wo kɔ ni phone so wo kɔ achi so wo kɔ adwo ono ankasa kora wonim eni tina me de bia metai ka no eya no achia engineer Emmanuel Kofi Apoi or your regional engineer ECG Tema and our day at was to say thank you inti Papa J ono ne dia wode aba eno no Ajua Roberta Mrs. OKFM o say Brad Nelson there he be mate Wolanyo akwetia enso say when Sami Jamfi won a year Vocacom one defamation suit no eno de obeka kire Ghana fo nyina se court no ye adwuma ena ekoti ane de o se court no nya adwuma court no against no ahunu nipa wo de enya hwe chia CEO Okumkom Foundation Robert Lamte chia na fam why na otaitie ye show yi papa nwumre bia na ozeden yo yati baby odi afa yabekwa homa no so na yakwa kodi nkomo sisi ya ne Owura Patrick Yankee monetary policy analyst or science so extra de or chere finance e wo Regent University College e won crying ye raba homa no so eja woti yankan kan fam suni ma chen yo ina ngezo so wadaro ma bibia boko de na me adom ye ho ye na mo so nyame adom yenso ye ho ye pa emprepre ya ye ka say finance minister ni Ghana wa lead delegation omokoshia IMF womu team ye expect say edibi papa bi ebeba yo minia me chewe tiofo na madam asepan so na di mapa no yo ye pa say finance minister lead delegation omokoshia IMF because you see situation ye wo mu sisi no inya mboa because I wouldn't say you see to me we don't have access to the euro market, euro bond market no. The capital market no say to me access to can feel on because you borrow too much, the salary too much. I'm as say to me downgrade no do be you say to me about the capital market on euro bond market. Yeah, back Ghana domestic borrowing no so say too much. There are speculations crying and say one hour investing in treasury bills component. Some our treasury musicano. Omuko bank na bank and the Bank of Ghana among notice said they should hold on. There are quite speculations be come say say it true, say it true. It's a creative panic. You see, and people are not also even buying the treasury bills now. So they are buying a sika. Push your revenue so and revenue or something. You know, I said it to one of me, Sika. The genetic Sika internally, near the Yamano. You said it, you see, I don't know. Watch it. You say, IMF, Sikana, Enquay, Nima Bessie. And in a year, sir, IMF buyer, Yama, Yantian conclude. There was a yen here, there was a 2-1 on my own. Aha, we had the Ubetan has a IMF for IMF of Kama, but then I'm conclude. What I want to match on the man, check. There was a 200 months in a year.
ye pass finance minister no take this lead no okay enti ebinom so raise concerns say onipa no a ono lead delegations akoye sa negotiation way no one onye credible. 2 say ye mane kwa na ne nsa koka sika no kra no a the same person on one mismanage economy amene yakogina IMF no the same person or that's or say be mismanage sika no ye kwakoje no omo hold this opinion no ono mo yadwen yeah na akoye say me first comment na me start me we okay na kam person di babesi and what pepe yeah I have been saying this so say we need new faces. We need new faces. And yet the same Kofona no more kind so you inquire and they inquire for IMF tonight. Now IMF no and yet Abuo na that baby omo nipa. Video ye kan omo tre. And ya Abuo that baby and you dua bi na si baby. And ya dan bi na si baby e nipa. And omo representatives of Ghana here. Omo office of Ghana. The same governor Mujina can say IMF and they inquire tonight. And you are going to IMF. Into no visa, I was a obese woman power some in Baham did that. Now the Tiny Panasa Bahonum, one Casano, I don't know the man or the man who are there. You try to play around so that the man also. We man Casano, when you're ready so that the man. The Argentina negotiation about HSC. Negotiation about what an HSC. We need new faces. So coming qua, I can finance minister, and I can only this thing with me. And open for. We need a different team, an independent team, bipartisan team to lead this IMF negotiation. The Jama finance minister and call for a check. A check. I'm not my about a check. A chance one. Not in my say. So I agree with those people. Our good opinion say, and can you say IMF finance minister in the ability? It is true. I agree with them. And the answer first question no, the credibility is in shambles again. Is the same person one manage the economy no and we are on our knees through IMF. And this IMF ukro ya COVID bremu omo bre grants ya no mpokra no na omo nye back. Ya bedi ase no appropriate furu ho. Asa be gina omo so say afa de ne amode chair ye kwado anso yen momo ye bosia nkasa. The same person esa be manage you. I mean say IMF de when say sika no mo de mai no omo fan chair we in a loan negotiation omo fan chair. Ombeji omade. And intina ebano west IMF this can be my. So I need to Korea. We are Ghana is a member country. We also contribute to IMF fund. You say you hear Sika IMF. But say omo de maya, they expect us to pay the money back. And until almost sure ni pakono belibi. Sa ni pakono this kind of mind. The same people no more just cannot manage this cannot. And now we conditions some of the Bamano. And to we said this time around, IMF conditionality some of the Bamano. A very serious beer. The impact in the because they expect you to pay the money back. Into a quite more fast swap. Ubenya Saskano, about the chairman within 3 to 5 years now. About the Saskano, I can't remember fast no major musicano. Into a mono, a Jew baby inform home. You will be informed on this camera, but on Major Musicano. So we are doing Winners Connection on Major Musicano back. It's you know, and we are doing IMF this camera. Stand the but only by my. Only by my. Only by my. But among the conditions, we were bad touch. Yansan and Shem Fanning Ranafi, Yanin. You find him review any questions naka akese be miensa yemwiri mu ne so ne yanyimu enchire mu na yankwen ani mame fast dan confirm
Unisem Cement Ghana, Samchi Enterprise na me no ka se wakofa aba achim odan ne mpotem o manfo a wo mo edwidi dan egu eho nyina no wo mo di asie Unisem Cement ne de ye papa wu abusua yesi ye ka ho asem adaje bebo yen wo de wo anka se nya kokuduro na kokotobi fra hwade Samchi Enterprise wa Mantra Wache Junction ya besi abrosan kama bi wo ha enum ne ye wo ya sign the iron rods abi gu dan anim ho no mu se ve oba nketo akese adantem ne opebia onsa beka amesinfo a mu si dan steel benders mu nyina mo nkɔ ho no mo na mo nsa entumi enka bi yensa san ka eja Patrick ewa homa no so eja radio de be chen homa no etito mu na ugusu a wo chese sika ne de omo de be mayen yes omo de be mayen yaje atum but ye kwahia ye bisa ne se ye di kan agi sika ne bi a miss manage no ye san kwaji biem. How different and at this time ye ba be manage a ye betimi a solve your problem a emfie mienu mfie miensa chi ye tue wi a ye nsan ko mo nchen biem so omoma ye bosia we na me kan say a coming quanka ye change ni mu kakra am say I was a bank across or ya reshuffle finance minister there is overdue. And yet, you finance minister, he's over the also more shuffle. Then new faces, they don't make me before. Because I said, Obako school no fail. Now it's open, teacher in action there. Now the same teacher not trying to fail, and I was on for farm. Then in the abandon, improvement ben a baby. It's a coming quandia. Nigana for the brain, no more cana. And the other son in a mukatra. Then we said, you're showing us our candy. Which means done minimum kakra. I see. Okay, inti enoni ya one. Ebi musu kra say raise concern say Bank of Ghana governor nankasan so awasi ya hon no free honomo. San say he has failed us. On podium. As a monetary policy analyst, he has failed us. He has failed us. Bank of Ghana has failed Ghanaians. He has failed us totally, 100%. That one, I will not even miss West Scramble. The central bank governor has failed Ghanaians. He has failed us. Enti say sa na tie na more expert fui more kan say na sa expert for kru ye bi na wo IMF. Ada na mo kan omo ntie na omo gina IMF sesi a. Na ye me hu no because IMF no go for omo gu on they are not superhuman beings. Professor Ghana Hanum, your mentors omo Ghana Han. They didn't crack. Some of them start in the same classroom with them. I brought for any woman in a post school. I'm never pension. The same economics book, the same finance books here in the CIA. In the end, who says sometimes I also want to know one answer. IMF, a member be other cancer man, some what you too. So, Kaya, you can say, your debt stock. Some of the debt you on my account. No, be empty on one car. But I never back I know this is I'm on the account. It's also debt to GDP ratio, and I'm more than 100%. Oh, in say, yeah, when India for a man way expert for a man way more candia a buying tea, those in position of Munti. But I just Marco IMF and answer Web Bank for the cancer. And the NAA, I think some of me is for human beings, China organ. The same classroom in the same Bussian in the try, the same Bussian in the try. The pa, but they are son of Mopeno. Son of Mopeno. You know, the son of Mopeno, yeah. Fine, me and Connoisseur. But pa. Na ade na be too difficult for Omampanyi say enipa mienu a enya mo expert nko na mo bo mu din. Adwadifo nso bo mu din say Ghana yesika sem obire nyina aye finance minister any Bank of Ghana governor na aye den dia ma Omampanyi say obeyi o mafiri ho aden. Question wey there. You ask the way I am, Obia one interest. Obia one interest. Into Obia no, among the Omo, the Omoyano, a Yennefe. But the Omoyan and Yennefadia, Sanko, you more for the dada, especially the finance minister. Obia the Omo, no Yennefe. Because I say at the Mawimu, and our president can say the ministers are performing well. So what's here?
Also, omo outstanding performance pa. So where is the result to show? Where is the result to show? Because sankawo cancer no naka yawo BDF no macroeconomic indicators. Any idea assess the performance of the economy? It be inflation. It be debt to GDP ratio. It be exchange rate. Now, none of them is favorable. Until what can say your ministers are performing, and the result of Ben weakness or cancer. A result of Ben. It also tells that the president doesn't know what he's saying. He doesn't understand, because if you understand that your ministers are performing, at the end measure, benchmark Ben, and I'm president so or the cancer system. Because none of the macroeconomic indicators are favorable. Look at where inflation is leading us to. Exchange rate. Look at the city depreciation. Yes, and look at the some of the almost say external shocks, and I'm witnessing Russian Ukrainian war, COVID-19. Look around West African countries, Cote d'Ivoire, Togo, Burkina Faso. Look around, don't even go far. So, inflation rate, and I'm saying. So, a bank of policy rate, and I'm saying. Ghana, now we have policy rate, monetary policy rate to be 24.5, the highest. It's, you know, Russia-Ukraine war, no, at the Ghana number 5 here. Ghana and Kwan number 5 here. I had number 5 here. So, Omampeni say almost 2 measures be a GG way, but more. And mismanagement is too much. We need to be at this time. At this time, I was say you cannot carry no. May jack praises now. I say yes, singing no. Now buying president. Then nice for months and no. Those who are not or the education for sir. Why want to mean Juman when you won't feel one? Non funny from Tambra. So began your doors over 30 million citizens. It does never company again when it's true. Never company answer when it's true. So be aware that the sabi who grow banner there machine the sound to me. Also the move before from money panaya. It's in area. So my corner. Me final question na fe mi nya ne koto ade wo yeso nyankopon ya adema ye hwe ni mu say next month finance minister be kwa or de ne budget for next year e be kwa koto edwa looking at preparations and afi negotiations koso ye ne IMF no e betimi ay possible see ye nsa be ka sika ni bi na ye de aye part of ye monetary projections and I say e kwa ara kwa November, yes. In November, every year November, the finance minister presenting a budget for the next year. It is 2023 year, no. The budget finance minister presenting in November this year. Meaning, budget in a revenue expenditure. But I said that we run a deficit budget as a country. Deficit budget and say expenditure and also saying revenue. But I am here. I didn't see that. Because I see that you revenue. You are spending the same thing. But that you are spending more than your revenue. You know, a coming quan can this time around. You share revenue between generate to Ghana Hanum. Then share revenue. Get no generate. If you look post Biano, you process our look post no. A tax exemption said there are free zones. Tax exemptions say there are extractive industries. Tax exemptions say there we have to review our tax exemption system. Now you should say that to generate enough revenue. Now you should say high revenue and it be issue so that borrowing it be cut because the borrowing has been too much. But again, percentage last year or the two the amount of money no echo into statutory payment ya as no outweigh sika nkasa kra yenya wo no eden na yebetumi aye
na yɛtumi ate so kakra sɛ yɛnyi mfiri wɔ koraa yɛbɛtumi ate so kakra sika yɛde tuatua adwumayɛfoɔ ka yɛde bi tuatua incentives ne aka keka ho yi. Yeah, because our wage bill no so. When our can wage bill no so. We have to also reduce the size of government. You know, all call Flagstaff House. It's on the number of workers or more Flagstaff House. So I remember no more. Flagstaff House alone, Jubilee House alone, presidential staffers no count. A dozen to do. Look at the ministers. Do we need this number of ministers? We're gonna have them. I remember no more. I remember no more. And some your own result. And we need to reduce the size of government. They will cut some of the expenditure. Or say cut some. They do now say cut. On extra expenditure, or say cutting. They focus on your revenue. Revenue. Focus on revenue mobilization. May run a balanced budget. Crampo. So kakane be nyama na ebe isu. So be boy. Chance that be eba ko bobosla. Because you see I ain't going to eba ko bobosla again. Apart from IMF, you see as IMF dey ba. Ain't going to eba ko bobosla again. So you say you're credible in international market. Into be international market you're credible. It can't mean ain't ko bobosla ho. Locally, say domestically, we say heading. You see there is a panic. A panic say people who are investing in treasury bills now. Access how to get their money back now difficult. That panic, that speculation into people will not even invest in treasury bill anymore. And the domestic borrowing Mami play ostrich kakana for yam fancy. Baby, you just see and say buy a foul as consultant. Say fa a futu bre no. Obeka chire no, obe advice no. Say on say obe consider hepeke kura obe consider san ko bie mu a. If there is a HEPIC fund, why not? But you say I'm not going to say. You say, is there a HEPIC fund? You call HEPIC Ibinya scam. If there is, why not? Because Niman Koi. But you know, I was we can and you're late too. And you're late. You can do things well. And you're late. You also say we have to work under the structure of our economy. We focus on revenue generation. Revenue. Look, post no doors on system in. Unnecessary expenditure and doors. You see, you cut it on unnecessary expenditure. No, you focus on revenue generation. Then I would want to believe, sir, with the introduction of e-VAT and as an invoicing regime, and also ebeboa ana. Yes, it's a good step, but enforcement, because sometimes it becomes too selective. But how to enforce it and implement it no be a problem. It's measures in there sometimes it will be a good one. But I was here ensure say a year juma. I was here ensure say a year juma. That is another aid. Okay. Things are not well. Inflation equals policy rate equals that policy rate in Bank of Ghana, they be almost pushes policy rate now across the crown. On the effect in crowd Dawson. Anything I say Bank of Ghana has failed us. Because more than Bank of Ghana more increase a policy rate more than 70%, around 70%. But around 14.5%. You see, I got 24.5%. If you show the increment now, almost 70%, 68.9, 70%. We just said cost of borrowing, but cost of. Now, cost of borrowing, cost of doing business, but cost of doing business, cost and the amount of it will lead to another inflation. It will make unemployment cry. Yes, because Dr. Lord and so Akasa, what you say.
when you look at CCR banks na bresi say pa into next year 2023 no I was say you tighten your belt. It is true. The banks are suffering. Because interest rates are costing. There will be a fun moral hazard. But mainly this, people will even take their money, but they will not be able to pay. Because when you pay here, no here, until to me, you see interest rate 100% for this can or budget. But so bet you and back, no? Yes, and a big problem. A bank answer, bank and so the largest asset. They are considered the largest asset of a bank, people's deposit. You say, bank had the malu, no one here, obedience can win. It creates liquidity problem. It leads to liquidity crisis. Then a bank answer, it affects everything in the economy. So Bank of Ghana say one of them be more pushy policy rate, policy rate. I'm in your master. Is there Abiana and only the low hanging fruit? The low hanging fruit, but then also we want the consequences out of the ban. I see. Also we share the consequences now. So what one must say, all central banks across the world are increasing almost policy rate. It's also weird. This I want to say, it will be an idea that 4, not the cost 6. Now all the other 22, now they go 24.5. When the panel is 6%, need 24%. That is why we share the economy now. The foreigners are taking over. The Chinese are taking over. Why are they aiming at 1%, 2% now? Yeah, more than this interest rate is more than 40%. Now we bet me at this 40%, 45%. They will be our GB 5%. Abe business. You can't compete. You can't compete. It's in a restaurant and I just say, cardinal. Local businessmen and women, they'll move physics to him. Not foreigners are taking over. Japa document, young fancy had a manager, yen twasso, Yami Adamana, what you be Simono. You, and some Dawson. You can't read that. You know, your best friend say, a buy and channel always shuffle. I mean, your own new faces. Not emphasis credibility, not embra. Because you see, no speculations, no work for the minimum crap on any. Meaning, I say, you bring new faces, not restore the confidence of the people. Because it was a remaining say a perceived threat to the national security. Oh yes. It's true. I want people I'm confirmed per se that can. But it's true. It's true. We see average Ghanaian we are happy. Average Ghanaian we are that's only the youth. The youth are pretending to smile. But actually, easy. 17 and I'm 70 something. Now you're youth, I better see dying. And they better dinner. Oko rent, Onipa to me at 5,000 Ghana, 10,000 Ghana. Not ya 2 years advance. Serious. No way university. We are 9 service you're saying. Less than 700 Ghana cedis. Now you say by renting one bed chamber and hall keke. Example, you're paying more than 1,000 Ghana cedis. How can you survive? Eradinya ye boafo eja me na sibibia ni ebesa ba wenche bi yo me da wa sepa na wadi mapa mo ye yes so ye da se ye ni owura Patrick Yankee or ye monetary policy analyst na otumi ye adwuma Bank of Ghana man ye yi wa bene pa baka so say ye dosu kokko womo a womo ye resource people ni ho ni enu makwa akodi nkomo devoid of politics. Yen konko ye amanyosem nkomo but ye ka the issue, the reality, and truly yen economy no omo nka no kore nkyere wo but yen nyame adom yesua bi nketenkete no ye de akura yesua nketenkete yenduru babia say ye stairs anka ba kokore yenya one stair kranka ye nyampom free ye de ne surface na yesua wo kora no ye betumi aka say economy ni ekoi akrashe Ghana economy no akrashe ebirum so frɛ no junk nti ye economy no currently no abeda ni junk economy
economy no ye de drip asine so ena ye bom paye awurade hunu ye mobo awurade hunu ye mobo ena no mete se the archbishop oh papa we mu de wo bom paye mo enko ba bia o papa ni abre na papa bom paye I command the city wine command the city ekuro ben so Ghana ha oh there be archbishop me ankasa person na me hia mpa bo ntime hye da ba na do nse egu me so na Ghana economy pa se Ghana city wo bom paye ma na stabilize the papa o say we energy enko ba bia ni nam Ghana ha ya enko ba bia no command Ghana city no I command the city will stabilize and ejina saying check me here $1 to city ejina saying almost 12 Ghana cedis activities bebre wo hono mo na avoidable o kan ya no for ma wonka ma wonka ye kan na make say ye economy kura nru ba bia mpo no ye betena ha no mo e make simple suggestion say wo de wo tie finance minister budget your de ba parliament tie ma make say mo nkyerɛ say o per the true state of Ghana economy no a eya ko parliament no mo ma wo mo Hansard ni bi e ho no eya esono asɛm wo mo de ko parliament o e na esono ne wo de ba bonten a ye kan no parliament ni a house of records in two ko no mo a e ho no e the true state the reality on the grounds and wo mo de ko ho clearly no over 70% of yen revenue ye the service omampani the last time on May Day or call May Day na oka over 70% of revenue yen sakani nyina no ye the etuaka statutory payment ye the tua yen sa so mu a ye the tua weka ye the tua weka enipa ne doso ene yaka say omampani cut down the expenditure from the presidency and the government no Ato force Rebecca Chiro say we are living a champagne life on an appetition budget. Ye live champagne life. Yes, see a budget in appetition ye betimi atanum. We are not cutting our coat according to our size. Any no, I original IMF. Na IMF unity. IMF now akọ no mfrɛ wo ho nti wo no aba. Oba no be jojo. Ono abeka kyerɛ wo say because I wanna walk present wo negotiation a document the ache no say oh ebia kan na me di 2 cd say me be say ono nka nkyerɛ but wa obem wa tena ase wa wo hwɛ mu ana ba bia wo say wo kate no wa kate wi na fe odi aba na wo ko be ma wo no ye mbɛhye so on frɛ wo and a situation whereby finance minister no edi kan ato ayampiama IMF for yanko ho biom IMF yanko ho da owie no kotu bible gu su no kiesu giel ade achi ye na agina IMF entinka ye me anka wo ba mesresre a kire wo mesri manim but memuna mitirim we should speak the truth to leadership certain expenses bi wo ho no mo ekoso Ghana ha emfaso ni so the focus was that ye industrialize it ye mie bi mfidi nwuma no na ye mfa mie ye economy ni mu enko kwasa any lip service ye de ano any ye de chichire Ghana ye mpanimfo ne pretend say omo ye adwuma o pretend say wo ye adwuma wo benya adwuma ye form so be pretend say they are working. We should speak truth to them. 100 and something ministers. It doesn't make sense. Say it doesn't make sense. Now, the outcome of 120 something ministers, should tell you. And he said, if you are looking for that finest caveat to measure their performance, the reality. The reality is arrogantly facing us. And tisi bem. Adia kane na ofanya ko bia biem. I mean fire nkrofo yi kakra. Adia uko first no. Near tono 1 cedi.
ene ukokuru mu a wanhwe ya wunya 1 cedi ade bia biem 1 cedi ade bia ni ho no mu biem. Meanwhile, we have the economic messiah. Ana watu kwan. Enye Ghana ha na yesi e economic messiah no. Ana afedi messiah koya wa ama. Wada no obo. Okwa bo messiah koya wa ama. Akoda. Look at that situation. Enipa bebre, they saw the writings boldly on the wall. Say ekwan ya ma fa so a manage economy, munya politics no, na monka no krenchire Ghana fuo, monka no krenchire ye kan mo si amanga. Eni ye ne. Ene ye ko international market si ye ko pe bosia, ye nya bi. Minister ye owo so sisi ye, oba ye wa issue euro bonds, e maku enum. Euro bond ni bi wono mo issue na ye to na omonsa kasika no a ye seda goto ho party kenkeni wache party adan a yakobo bosia na ye de amayen ntini ye te ha na ye ma ye ho fans say yakobo tieu enye se yakope grant mpo yakobo bosia ye de amayen ye de te ha na ye de ye politics na eye me de say ene no obia kodwemu a yen sayen lie enka nkyere yen se wo no na wo kasa de tia ya ban nti ye beton gari ne de ama ene gari 5 Ghana cedis kura menyi ni so obenya olonka 5 cedis gari ena mo de Russian Ukraine wo yate Russia ne Ukraine fo no omu birim omo ho kunkum omo ho no omo economy egina sen. No doubt about it. Say no country is living in an isolation. No doubt about it. Obi en wa waje ho achi ne. Enti ne beto country A no, the likelihood is beto country B e wo soro, but wo no a beto na hoboa be na waye. O preparation say na tie. Nyankopon adom achedi bibire. Instead, say you better leverage on it, no derby. Me, I keep saying, say, gold names had ye by ye, no. Ababe ye a serious case. Gold we be pie Ghana, had ye had ya bay no makers ye, and a mon shed ye in su and su aye. Na fe me di TS Moba Freddy Blaze so. Mo head in su and su aye. Ghana and su, I'm head aye. It is a mo faka na mo na mbremu no so aya mwani nwu o mutirim. Mo hedi aye. Ensu a. Mo hedi aye. Amanyofo e wo Ghana bebre no aye nipa bonefo to the stand say ono no say ubewu kura no no benya ni sika awope. Ubewu no benya ni sika awope. Nti ye frika garam say ho asem ye ne. Nti omo person mo kire say omo nteye omo hu say say omo nsu ana endra obi de baye o se nke betumi a ye kire omo eye galamse no a na nka nsuo no ya sabi ne de amomo anom ya gino omo so amomo anom ne gwa e wo ho a sane ye sha se ka chem say economy no ba bia mo de kire na be crash o free this free that hwan na mo ye no munyai me no ka say one district our friend is saying planting for food and jobs allocations are de call ho nya sika ketwa enya sem ketwa allocations are de call planting for food and jobs enya sem ketwa but what is the resource we say a school for e was say ye de beto social media so ka say a school for aduane a short ansa na ye nyampanimfo amoma baba be ye damage control enya no kre aduane ko e say Ghana ha ba bia wo say udua dobaya e be so anka ye encourage ene ya sanko for bibia ba ye say human rights I have my right to say then ye time I go school no ni ye teachers de ye do om de ye fuo na ye wo bre bi wo ho no mo a afuo ni mu no ba ye no first na nka school bia o garden
afuo mu no bae no te say Friday say no na ye di bia ye cooking competition tinka no bae no planting for food and jobs no ye hwemu kena e dia kɔ inkurase ba bia na ye jai sa ensuo no a ye too good mu say no anka yakɔ anim ma menti we mfiri ho nwie na fe memra chairman Freddy Wasimewu mama blaze so na ye bedi ne ho nkomo kakra bi bedi ne ho nkomo kakra bi Unisem Cement maka ho asem a kire odada me pa cho mo number ne 0243 58 3190 0243583190 eno ne Unisem wo mo Samchi Enterprise ne number eno no frɛ na nkomo bi wo ho no muntumi endi mo message na mo de ba no meka de ama ho soboti ensu kura yemu akaka duro hwentia pepre abrobe meko ye de afrɛ ne ye de ayi soboti na kama immune system na be boosti say the pressure wo kuru mu no ye tisika so kom de yen e wo sa wo triti wo ho nte sa na sa abire ye tisika so kom de yen yare bi be so mu asem ato waso be hye papa ɛninti ye kanfo soboti no e de ama omanfo wa achim odan mo beko Alhaji Hankuri Enterprise Frimpon Enterprise na ya provision store okɔ no mo a wonsa beka bi frɛ Ayimina Enterprise e wo Dome Marketing Crime 0551 119620 0551 119620 e number abɛfrɛ ne atumi agye so na nkomo bi ho ne atumi adi afei kwan mu ada ho ye kɔ yen animu a no ya mɔbɔ wɔ Ghana etisika so ɔmanya ohia mai nenam amamu a enko yie ti no ekom de na just say $1 to cedi ne saying 10 cedis am peso akakra gu akire ebinuma project say by end of this year no possible say $1 to cedi ebekwa kuduru 12 Ghana cedis ye call ya na say ye buy boni ben na Ghana fo aye boni a Ghana fo aye ne say yenya party bi mu gidie akosan la yakoto abade ama no ene ukodwemu a o de 100 Ghana cedis kodwemu a beka sa akwada wa kodwemu because enoma o de beba fie wura be ho Pepsodent yes afiase Pepsodent ne ato de sen yes afiase Pepsodent ne ato de sen na to say 5 cedis o sen ene Pepsodent 10 cedis onso salary yantu mu salary na wo de sha afinase no eno ana da sukura o salary na wo de sha afinase no krampo na hunhunu ho ano no ene ye to nyoma mu sa salary na da sukura o obi krampo de ono no ukonkurase a ohunu sika nim bosome ye won kurase fo ni bo hono mu a wo sendi no sika te se 50 Ghana beka se wa mani wiase a adwapade nyina because ohun bi a che eniema bo kosuru boom ya tutum said ni odi dwa no nkonkofa de meton me boka nti ono so ba odi beto so ede ne ya fa ho rent aban ba ye also rent ye be de second term ye be ma rent ensem bebre konkran ko he ene abu ha akra mo de dan egi 2 million a month abu ha ye de egi 2 million 1.5 ne 1 million abu na djuma ben no nipa ye a oba be na sa 1 million ni 2 million kra no wonye one year advance o gi 2 ye pay kinkran so untua ya wo na on soma woni abrabo ede ne mpanimfo ye de afa ho. Leaders are supposed to solve problems. Leaders are meant to solve problems. Leaders are not occupying positions to whine, and they keep whining. We are here, can obi ti bebi no do atem, but I'm speaking the minds of the vulnerable Ghanaians. Me come imagine munyi mu NDC ni mu MPP ni si nchen na yan kan okra nkyere mpanimfo no. Because ye kan na ochina bi Ghana fo nyina ase ya adwene asesa hwan na ye kofa na ba NDC no me ka kire wo pen omu ni opposition o eye NDC party na wo opposition
NDC mu mpanimfo nyina da so wa aban mu contract na omo ana eche sika kese na omo ana edie so the only thing e besesa e party asa ewura ma wa ba ye hunu na mamuo nti yesi yakofa na babie mu we shouldn't expect anything different. The only thing e besesa e political party no e be free MPP akwa NDC eno pe na besesa but say baby aga na omde aduru a omo boye yam to no bibia nsesa enti na wase yen suhye tumi gather the momentum na yen ka no kora mfa nkere wo mo so that they do the right thing for us. NDC na teso yen ka no kora nkere no MPP na teso yen ka no kora nkere no na mo kekare mo anim manyame somo pa wotiti aduane bone e de mo yafurudi a anadwo ani pa nyina da na bebo dondo amoasa so de etena ho ene MMDC yese kwayi enkwan na eda akwantere nso sabi mo makatua ekomfie mienu ni mae ntisi ye kana so nti ase a dantro asrema etoje wo angaza MMDC yendu amuka common fund say if I'm not mistaken I stand to be corrected bet 3/4 e mada common fund ye di kosi ya ne ye di kosi market ye de ko ewe no 3/4 maaye. Now MMDC kura yintua kan common fund. Things fall apart. Utufo nso a omuso mu ntie. Oye against us. Oye against us ne de enko kire ne moro no yenku no. But I was see mama sa anwum we. Anwum ye endra me ye ho adwuma we henfa. One day no opani yitum mo homa me na ye mama nyofo ni ntie kakra amanyofo no omunti o masum kakra one day mama fa message sin kakra nka ho obi sina Freddy won kan de no obeteme nka sisi a Vincent Podolski SNN birthday into say I thank God for my life for adding another year to my years. Don't let me beg before I eat as I celebrate my day today, and let me live to be 93.3 and beyond. Amen. Praise God. Vincent Podolski, Nedia or Debayan. Vincent, and one wakano. You will never beg for alms. You will live to be 93.3 and beyond. Yaminka ho Vincent. O message ni meni aje ho pa. Eno mo akaka ho nyina. Na chairman was Mawu Mama Blay what's den. Oko defend Aisha one ne nkrofo. Hey chairman obi tru ko hwe owu ayi tru ne nkɔhwe nkwan chairman wona wo ye CPP ni o. Yesesa wo buru abrewana na wote odoma nkomasem ye de nke yete be bi ye nka ase ye beka adoma nkomasem na ado nsa beka abrewana na ntia na ka wo ye CPP ni unimu amekae wo ena wo free wo party nim chairman MPP party wo hwe wadi omso mfa so papa ye ka omo adi MPP party ho mfa so a chairman Blay untumi nyu hu free mu wadi so mfa so papa now ye CPP ni oba be ye party first vice chair udidi mu ana be ye acting chair and ye san be confirm wo ma be ye chair hwemu adodode oba ye nyina party aba aban mu hwa adodode a wadie enya wo nko a o ebi aso ne wo yire ne wo maso ene me no kasai o ho kani wo yire o ya ambassador enti chairman party money ben wayew o yiri ya ambassador me no kasai wo ankasa hu nso a wo nso ye chairman na wo ye former chairman wo na wo ye GMPC board chairman hwe GMPC sika afiri hoba enya senketwa enti eye ekombe ne dew ena Aisha ho an case obeka atem se o media metifie komo de binti no adwuma ba me di akoye ekombe ne dew chairman be kire yen kombe ne dew chairman Blay ena wo ankasa o president ya ono wo na wo de ne ba mu na wo bre sumpo no wa declare say o sai okon o de ne presidency dia to so say okon atia galamsey na be ka kire me say o de law firm ne wo ho na o ma consult
Into would you obey Juma the Amawomo. Now you cannot prove them guilty until proven by the competent court of jurisdiction. I can't bro say chairman blay. A combine now what you wear do. MPP party ya ye. Oma ye. When you are ya men say when ding. And Kofu be over 2 or more party nim. Now so I don't dear when you free party nimuno. Obi enye bisa. Etinka ye hwere ka be tie omampani achi na so so asua okon no okon enye oma no na omo de asui eno ye okon pa nka be tie na chi no makon adi nkonim we de umumu wo de pia woni mfim ye kokan ya wo so de wo fam no ye na adwuma wo to okon be na de wo chairman e kom de wo na me no kase wo da so ye board chairman nti kom de wana hwe ayi lawyer ayi omranzen lawyer ya ne kase mu ami wo fa yi na obiri bu ahin for 6 years in your party bar bemu, not even a board member, but consistently he defended your party. Even at point of betrayal, mu betray no. Yet he was defending your party. And then while parties were going to galam say what yes actually say what your professional job. What will come do? Your professional job. Oh yeah, the DI then. Anka ma lawyer nkra bia ifa that crampo meka saa so no kwa de waka o think I am an appointment anka won take on the case na wo chairman wo to come do menye saa ayi yema omo nyom ne kakra mani twetwam ho zumani adoswe azori adoswe azasiso azumani adoswe azori adoswe pa Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM. Onia machi o
Heaven no dear la la. La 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 la. Money to we heaven no dear la la. Money to we heaven no dear la la. La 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 la. Money to we heaven no dear la la. La la. Heaven no dear la la. What was soon? Ain't ya no? Monkey can't crunch ramo. Now no cranty now dane or time for the many pa. Oh, ya will cry in Quadia Huejuma. So what is here? Ah. La la la. Bonnie to we heaven no dear la la. What was whom? Ubia dear womb, a free Muslim, and quite Christo for no mark can ubia dear womb. Mammy fast down fan call Emma Boaform so you mummy did media bro. We did see Anessa, Manessa, and a chica cra, na fe yenti la line on the infants or so. La la la. Money to we. Honorable Clement at Tefano pay my watching Bibia Bocordia. You're the radia say. Sansuna Sidani Bakamo Dia and Kind Kwame Aboa, a Jampani Kofi Mensa called BK Kwame Santini Billy Man, or Fremi Obuoba Ofori Amanfo, and Suroja Bakwa Maka, Commander General Kotoku Mayor. So what you say? I'm not anywhere with my body Siciano. La la. What you say? Nyanko ya no major e bese na hia mpacha oni ekọ yi o ye number free na boy abaso de anko yi atwa adwen siso na ti ase ma me se nipa na efom e nipa e na e de eche ya wore da se edwoda ye hwe yan husu yi na ye ma enwum yi eni etirimu dem na en guide yen e wa de aye ye nyina mu Christ asumdwe nkan yen mama mu nyina ache